Аят. Ва алейкум салам. Массера. Маршалла Дала Делигара. Тахана вайна 8 октябрь, 8 октябрь, 2024 шо ду. Вайна 75-гӀа, 75-й стрим ю вай, платформа открытого диалога Информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Тахана вайца юха Аяд ву, вайн стрим нохчийн маттахь ю, Аяд Идигов ву. Джохар Дудаевн уллера накъост ву, лаьттан Джохар Дудаевн. Вай председатель парламента хилла ву, хӀинца сопредседатель Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия ву. Вай стрим TikTok чохь, YouTube чохь ю. Шайн хаттарш, вопросаш далахь, уьш язде, ас доьшур ду шуна. Вай гӀуллакх хилахь Telegram-а тахана подключить яц, цу чохь тӀехь дистхила йиш хир ю шу, пока Telegram яц шуна, но всё в том же режиме, хьала ма хиллара. Аяд, марша вогӀийла. Маршалла Дала, маршалла Делик. Ассаламу алейкум, хьоме махкой. Салам. Вай кӀиран шозза дӀахьош передача ю. Аслан ма-аллара, гӀазкхийн маттахь, вай маттахь. ДӀадаханчу деношкахь гӀазкхийн маттахь къамелаш дира, оцу Украинехь долу хьал, оцу Америкехь долу хьал, цунах дара массо а дуьйцуш, олуш, вайна хеташ дара дуьйцуш, вай халкъана хӀун пайда хир бу, вайн пачхьалкхана хӀун пайда хир бу, вайна юкъе дара хӀун ду аьлла. Цундела цу юкъе лаьтташ долу хьома хӀуманна, цунах дара, хӀара догӀуш ду аьлла, вай дийца уьттуш, вай дагадовлуш цунах вайна пайда хуьлу дела, дерриге гӀуллакх нах къайладаьлла аьлла, Ӏаш, иштта дийна Ӏаш нах ма буй вай. Вай дуккха нах бу, арахь а бу, тӀаккха цӀахь а бу, кхибар, хӀора стаг шена цхьа бахьанаш долуш, къамел дан, кхидӀа дан, цхьа гӀуллакх дан, гӀуллакхана аьтта боцуш ду аьлла хеташ бу. Но вай хӀума, вай дӀакхаьчна ду техьа, вайн метта и гӀуллакх кӀел даьккхина, иза дийца, цунах диц ца дан, вайн метта и къамел дан нах бац, вай халкъ дуьйцу ас, вай мотт буьйцуш болу нах, вай къоман нах буьйцу, вай гражданство буьйцу ас. ТӀаккха я гӀазкхаш, я украинцы, цхьа а кхин къомах дуьнен тӀехь вайн и гӀуллакх дийца, ала, цуьнца бала боцуш вайн массарна хууш ду. ТӀаккха кху арахь берш мелла а иштта паргӀат бу аьлла, къамел дан, иза дийца аьлла, иза вайна гуш ду. ТӀаккха вайн декхар ду кху арахь болчеран цунах дара хьахда, дийца, долуш долу хӀума дагадаийта, хӀунда аьлча гӀазкхаша латтош политика ю. Массо а агӀора вай хилла цӀахь хилла ма, вайна цара чу беана болу тӀом, пхиъаза чу беана болу тӀом. И массо а хӀума а кхечу агӀор а дерзийна, галмарза даьккхина цара, вай бехке долуш, оцу гӀазкхийн Ӏедала, Кремль бакъ йолуш, вай массо а террористаш, бандиташ долуш санна, цу тӀе дӀадерза а дина, дерриг дуьненна хьалха вайна и цӀе а тиллина, вай дӀа хӀаллакдан, вай хӀу дӀадаккха а гӀерташ, и хӀума ду. И вай хууш хилча, вай кхуза арахь цхьа доккхий къамелаш дича цхьаболчара шайна хеташ дан дуьйцур ду цара, ткъа цхьа бахьана, хьа бахьана, и дер ду, важа дер ду аьлла. Ткъа вай деш долу къамел царна бух тӀехь хила деза. Вай деш дар, вай дийр дар вайна хаа дезаш ду. ТӀаккха хьайн далур доцург дича, цунах пайда а хир бац, кхин а хьан гучудаьлча, и ца хилар шу аьлла, вайга, хьайга бехкаш дохур ду. Ткъа цундела хӀинца вайн хьал муха ду, вайна дуккхаза дийцина ду аьлла ду вай. Хьала тахана вай паччахь дӀалаьцна а ю, чубаьхкина гӀазкхийн Ӏедал ду, цу Ӏаха бина шайн балхой бу церан. ТӀаккха массо а агӀора Москвас а, цигахь вайн долу Ӏедал аьлча, цигара оцу Москвас аьлларг деш Ӏаш болу, вай къоман болу нах иша, цара Ӏедало дуьйцуш долу и хӀума мелла чӀогӀа влиять до, чӀогӀа коьрта чу дузу иза вайн нехан. Особенно кегий нах буй, хӀетта цу хенахь бен боцуш, 20 шо, 25 шо кхаьчна болу нах. Царна и хӀун ду ца хаьа, цара массо а хӀума лачкъийна латтош ду иза, долуш долу хьал. Цундела вай и дӀадийца деза, хӀун дара иза, муха дара аьлла, вай дӀадуьйцуш хилча, цунах пайда эцар бу вай, ваьш эцар бу, вай халкъо эцар бу, вай мича даха гӀерташ, мича кхача гӀерташ ду аьлла. Цунах дара вай дуьйцуш хилча дика дара. ТӀаккха цхьа бала бу вайн юкъера, барт бац олу. Вайн барт болуш бу, вай халкъана юкъе барт бойла хууш ду. 1990-чу шарахь, 25-чу ноябрехь, дерриг дуьнен тӀехь гулъелла общенациональный съезд олуш ду, гӀазкхашна мехкан кхел ю иза, хьалха вайн дайша лелийна Ӏедал, вай мохкана дал деш лелийна мехкан кхел санна хӀума ду иза. Дерриг дуьнен тӀера хӀора 1000 стагара цхьа векал волуш гулдина. Цара тӀеэцна цхьаъ бу, дуьненан низамца цхьаьна догӀуш вайн пачхьалкх, и тахана лаьтташ долу дуьнен тӀера международное право ю, цунца догӀуш вайн пачхьалкх кхуьйла холлуш ю вай аьлла дӀакхайкхийна ю. Иза дӀакхайкхийначул тӀаьхьа юха оцу пачхьалкх юкъера арадовла вайн бакъо йоцуш иштта сурт хӀоьттина дара. ХӀунда аьлча современное международное право олу цунах, дуьнен тӀе лаьтташ долу низам а, 48-го года хьалхара и Вторая мировая олуш дӀабаьллачул тӀаьхьа тӀеэцна сацам бу, международный принципаш ю. Дуьнен тӀехь цу хенахь цхьа 200 пачхьалкх ю аьлла, иштта дерриг дуьне деккъа пачхьалкхаш дара. Оцу юкъехь кхин 5000 халкъ ду, халкъаш ду. Оцу 5000 халкъаш массо а уьш пачхьалкхаш дӀакхайкхуьйтучу царна цхьаболчарна эшаш хила а мега, вукхарна ца оьшуш хила а мега, уьш ду аьлла хилча, оцу милла а йолу пачхьалкх юкъера шен пачхьалкх ара а даьлла, ша даха а Ӏен лууш долу адам дуй, халкъ дуй. Цара и сацам иштта эцна, шайна и лууш ду аьлла, цара дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, царна бакъо яла езаш, церан бакъо цул тӀаьхьа яла езаш яра и пачхьалкх ю, и чу ду, и церан мохк юкъе богӀуш болу, йолу пачхьалкх ю, йоккха пачхьалкх. Вайн Совет Союз яра. Совет Союз яра. Вайн арадала, оццул вай и документаш тӀеэцча а, вай арадовла бакъо йоцуш Ӏаш дара вай. Вай санна кхин 32 пачхьалкх яра иштта цу бухе дӀакхайкхина йолуш. А тӀера и пачхьалкх ю, Совет Союз, ша йоха а йоьхна дӀаяьллачул тӀаьхьа, тӀаккха вай пачхьалкхаш, и 32 пачхьалкх дуьненна долчу низам юкъе нийса лууш, оцу юкъе нийсъелла, а церан массеран а шайн пачхьалкх дӀакхайкхо бакъо йолуш, иштта вай пачхьалкх дӀакхуьйлина ю вай дуьнен долу низамца. А вайн пачхьалкх вай кхуллучу хенахь дерриг а цунна йолуш йолу атрибутика олу цунах, байракх, герб, там, гимн, кхидара, важдара цунна оьшуш долу массо а хӀума дан а долуш, цу юкъера тӀера и пачхьалкх дӀаяьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вай низам тӀеийцира, Конституция Чеченской Республики аьлла, 12 марта 92-го года. Конституция, это эцна, и муха ийцира аьлча, и Совет дӀа а яьлла, и йоцуш хенахь дуьнен долу низам юкъе, международном правовом поле тӀеэцна Конституция вай. А иштта и хӀума лаьтташ хилча, массарна а вай халкъе хаа деза, кегийчарна, баккхийчарна, вай ма пачхьалкхан низамца, дуьнен долу низамца кхоьллина ю. Шолгӏа хаийта лууш ду, цхьа хӀума ду оха дуьнен тӀехь, вайн пачхьалкхала мохк кӀезгахь а болуш, вайн пачхьалкх, вайн махкахь цул кӀезгахь, масийтаза, шозза, кхузза, диъазза кӀезгахь а болуш, дуьнен дӀакхайкхина 40 сов пачхьалкх ю. А вайн пачхьалкх иштта дӀакхайкхина хилча, и вайга дӀа а кхайкхина, и вайгара яккха гӀерташ, вайна чу ухуш, тӀом беш чу ухуш, вайл тӀаьхьа кхоьллина йолу пачхьалкх ю, вайл тӀаьхьа вайн пачхьалкх дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, вай, ас ма-аллара, 12-чу марте 92-го года вай уже Конституция йийцира дуьнен долу низамца. А и тахана йолу Российская Федерация дӀакхайкхина, цара федеративный договор подписать дина, 31 марта бен дӀайолаелла яц кхоллаелла. ТӀаккха и дӀакхуллучу хенахь цара бинара, бозмоча а дина, халкъ, оцу халкъашка хатта а ца хоттуш, оцу халкъашка церан лаам ДӀакъайла а баьккхина, хьалхара йолу коммунистический Совет Союз юкъа баьхна болу и лидерш, цара шайна юкъа барт бина, иза ю аьлла дӀакхайкхина ю. И дӀакхайкхинчул тӀаьхьа шайна юкъа юха а довла а даьлла церан, 93-м году цигахьа тӀемаш а бина Москвахь, кхечахь, Верховный Совет цара тоьпаш тоьхна, 6000 саг кхаччалц вийна. ТӀаккха и шайн йолу конституци дӀайоккхучу хенахь, килг конституци бакъо йоццушехь, дуьненан низамца бакъо йоццушехь, я Россица кхета бакъо йоццушехь, путём опроса олуш йолу. Иштта эцна юкъе, оцу юкъе вайн пачхьалкх цу юкъе ю аьлла дӀа а яздина, иза вай цу юкъе долуш санна аьлла, вай ницкъ бан гӀерташ, вай Ӏехо гӀерташ лаьтташ хӀума ду. Амма цара иза юкъе яздича, цара иштта, хӀан, цара вайна бина болу ницкъ хӀун мехе бу аьлча, например, кхузахь йолу Германия елахь, Франция елахь, Америка елахь, любой йоккха пачхьалкх цара юкъе яздинчу санна, дуьненан долу низамца вайна цара вайца йинарг харцо ю. Вай пачхьалкх дӀа а кхоьллина, эца даха а, вай признание а йолуш, вай Ӏайта ца лууш, и хӀун леладора цара? Цара леладора, шайн тохара хилла йолу и Совет Союз шаьш йохийначул тӀаьхьа, дӀасаяьллачул тӀаьхьа, юха оцу Российской Федерацин коьрта баьхкина болу и коммунисташ буй, ас буьйцуш болу, и Российской Федераци хуьлу шаьш аьлла, куьйгаш а яздина юха кхоьллинарш. Иштта оцуш халкъашка хатта а хаьттина, цара и пачхьалкх кхоьллинера тахана, и Российской Федераци йолчу агӀор хӀург яцара, цунах импери хӀург яцара. Иза конфедераци хила мегаш яра, кхидара хила. Цигахь цара йина харцо ю иза. Оцу харцоца, оцу юкъе вай а озийна, цара и хӀума дӀа а дерзийна, иштта лаьтташ хӀума ду, цундела и тӀемаш бу, цундела дерриг дуьненан хьалха юха я вай пачхьалкхана пхи иза тӀебаьхкарш лата, дуьзза ийшира уьш, тӀаккха вай кегий нах а, халкъ а, кхидара массо а уже эшам а хилла, кхин бакъ боцуш, царна дуьхьал лата кӀезиг а болуш нах, тӀаккха тӀехула де царна динца долу хӀума, цхьа питана тесна, иштта хӀинца кхин дан хӀума доцуш вай цӀа латташна соьцуш ду, вай эшна юхадевлла дац, вайн болх дӀахьош бу, и вай бух болуш бу, дуьненан долу низамца вайн бух болуш бу. А оцу хӀуманна оха арахьа хьа а баьхкина лелаш вайна юкъе лелла бу аьлла цхьацца нах бу хьалха дуьйна, вай пачхьалкхана, вай динчу хӀуманна дуьхьал лелла нах бу цхьацца баш, дуьхьал къамелаш динарш бу, вайна юкъе ду шаьш аьлла леларш бу, тӀаккха цара лелош дара нийса дац аьлла, ахьа дӀа аьлча, ца аьлча ла а ца дугӀуш, шайн къайлахьа, болх къайлахь аьлча ма, юкъаметтиг юьйцург дер ду аьлла, хьан юкъе а ца бохуш, цара и хӀумаш леладо. Цара кху арахь тӀеийдина вай пачхьалкхан цӀерах ду шаьш аьлла, харцо а юьйцуш, тӀеийдина документаш ду, вай оцу составе России ду олуш. А вай составе России хила ма дац, вай царна юкъе даха дац, церан пачхьалкх, вайл пачхьалкх тӀехь, цул тӀаьхьа бен кхоьллина яц. Иштта и хӀуманаш ду уьш, шуна хаийта, кегий нахана, боккхий нахана, тӀаьхьа тӀедогӀучу чкъор дуй, царна а хаийта, пайдехь долу дела, и хӀума дуьйца а дуьйцуш, вай дагадогӀуш хилча бакъахь ду. И положение цара отта а оьттина, вай пачхьалкх цара чу а баьхкина тӀаьхьарчу хенахь, и церан шайн цига Ӏедал дӀа отта а дина, иза лоьлуш хилча, хӀинца вай хӀун дан деза аьлча, вай Ӏалашо хӀун ю аьлча, арахь болчаьрга, и бухе дисина Ӏедале болу нах буй церан Ӏедала, хӀинца мелла а эшдалехь, шен берриг а ницкъ болх бан йиш йоцуш, усечённой форме Ӏедал ду иза Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Иза хӀун ду аьлча, и Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия, иза вай тӀаьхьарчу хенахь, вай халкъо Ӏедал хоржучу хенахь, цу хенахь орган местного управления хаьржинарш, парламенте хаьржинарш, президент болуш хаьржинарш, шайн судебная власть юкъе хаьржина болу нах бу, уьш массо а цуьнан цу юкъе бисина болу нах бу, уьш цхьаьна а кхетта, усечённой форме пока что президиум правительства хӀара бен йисина яц аьлла, вай и Ӏедал бух дӀа а хьош, и дерриг дуьне тӀехь бийца а буьйцуш, масса агӀор арахь долчу кхечу къамашца, кхечу пачхьалкхашца, вайн пачхьалкх признать е олуш болх беш бу. ТӀаьхьара Вайна гуш дара, Украина 24-чу шарахь, хӀинца цхьа ши шо дӀадаьллачу хьалха цара тӀеэцна сацам бу вай пачхьалкха бакъо йоцуш дӀа а лаьцна, вай ницкъ бина геноцид ю аьлла. Иштта и болх вай бича, тӀаккха дуьненна хьалха вай арахь долчу хенахь, оцу балха тӀехь вай цхьаьна кхетта, арахь болх байтаьлча, и а ца бойтуш, гӀуллакхна дуьхьал бевлла нах бу арахь. А цара бахьанаш хӀун ду аьлча, шаьш бусалба пачхьалкх хуьлу еза, шаьш бусалба ду, вуьйш и пачхьалкх там протекторат хуьлу еза, Имарат Кавказ восстановить еза, и хӀумаш дуьйцу. Вай дуьйцуш дара, вай халкъо бина болу сацам тӀера дӀа а ца долуш, цу тӀехь хьадахка дезаш ду аьлла. И бух болу, и хӀума ду вай латтош дара. Иза ма вай некъ бац, иза ма хуьлийла дац, цу тӀехь вай барт хиллехьара тӀе а дуьйлий, вай барт бу аьлла, дерриг дуьненна хьалха цхьаьна вай беш болу болх арахь, вай цхьаьна кхетахь, конференцеш йохь, митингаш йохь, иштта вай долуш долу Ӏедал дӀа а кхайкхош, оха арахь кхечу пачхьалкхашка вай признание еш, йойтуш. Вай болх бича, цунах чӀогӀа вайна аьтто болуш, вайна пайда хӀума хир дала аьлча, дара аьлча, цара и ца дойтуш юкъера и хӀуманаш лелош нах бу. И шуна бевзаш бу, церан цӀераш яха езаш делахь, церан ю. Иша цара латтош долу иштта и хӀума ду. И шуна дӀахаийта, и коьрта хӀума бу вайн. Иштта и хилча, цу тӀехь ас сацадо къамел, кхидара арахь долу хӀума, оцу Америка дарахь, Украина дарахь, кхин башха кхин хийцаделла хӀума а дац хӀинца, тӀебогӀучу баттахь, 5-чу ноябрехь, цигахь Америкехь выбораш хилча, цигахь президент хаьржинчул тӀаьхьа тӀаккха и политика хийцалур йолчух тера ю. ТӀаккха цхьана агӀор вайна а, кхечарна а цунах хӀун дийр ду аьлла, вай цунах хӀун хир ду аьлла, вай дагадогӀуш, вай дуккха а дийца хӀуманаш дерш. ХӀинца шу хаттарш далахь, къамел дан шу лууш далахь, иштта шун къамелаш деш, дӀахьур ю-кх вай, тховса гулъелла вай стрим. Баркалла шуна. Баркалла, Ӏаяд. Керла мел чу юха салам маршалла шуьга. Ӏаяд. Хаттарш язде, пока, юха ас юьйшур ю шуна шу комментарий, шу вопрос. Ас элира, коьрта хьал, президиум муха ю аьлча, оха арахьа долу дуьнен тӀехьа масса агӀора гӀазкхаша, гӀазкхи империс дӀакхайкхош ду, шо вай халкъ дац, вай цхьа тайпанаш, тукхамаш ду, шо хӀун яхьа де цхьа 200, 300 шо хьалха Ӏийна болу нах бу са и санна Ӏийна, церан кхетам бац, церан паччахь кхоьллина яц аьлла, и хӀума ду царна латтош дара. А вай халкъ дойла дӀа а гойтуш, дуьнен тӀехьа вай тӀелаьцна документаш а гойтуш, вай кхоьллина паччахьалкх бакъ йолуш кхоьллинера хоуьйтуш. ТӀаккха оха арахь долу, вайна йолуш йолу пропаганда ю цара юьйцуш. Иза харцвелла, дуьнен тӀе дӀа а гойтуш, вай болх бан безаш ду, вай признание йойтуш. Вот Украина муха яра признание? Иштта вай иза йича, тӀаккха кино тӀехьа, я цхьа жимма я гӀуллакх хийцаделчул тӀаьхьа кхечу дуьнен тӀе пачхьалкхаш вай признавать деш хилча, вай мохк цаьрца паргӀат баккха, аьтту паргӀат баккха, цига цхьа а тӀом хӀума а ца латташ чу а бахана мелла, и гӀуллакх дуй, хьан метта отту, аьтту болуш, и хӀума ду вай дуьйцуш дара. И ду коьртаниг. ТӀаккха и вайга ца дуьйцуш дуьхьал бевллеш бу, ас буьйцуш болу нах. Иштта нах аьлча, нах хан бу уьш, цара цхьа дахьаш долу хӀума деррига а вай мостагӀчунна пайдехь долу хӀума ду цара дуьйцуш дара. А мостагӀчунна пайдехь хилча, ара дӀа а гойтуш вай ца дой, гӀуллакх хир дац. Вот и балтийский пачхьалкхаш яра, балтийский, Литва, Латвия, Эстония, иза пример веза аша. Хьалха цара Совет Союз тӀом дӀаболучу Второй мировой война, цара шайн бакъо йоцуш шаьхьа чу а бахана, хьалаьцна и кхо пачхьалкх. ТӀаккха важа дуьне дуй, дерриг а остальной мир, ООН, кхечу нах цу хенахь. Аша и нийса ца лаьцна аьлла, и решение массара а тӀеэцна лаьтташ дара, признание пачхьалкх ю аьлла. ТӀаккха хӀинца Совет Союзе церан проблема ма хиллинехь, цигахь цаьрга хьалхара аша дӀадолойхь, хийцамаш аша бойхь, цкъа хьалха и пачхьалкхаш мукъ яха аьллера цаьрга. ТӀаккха церан иза мукъ яха, И бух болуш бара. ТӀаккха и бух вай ца хилча, кхечу пачхьалкхо вай лелош долу, хьадеана долу, признавать деш доцуш, вай оцу Россия дуьйцуш долу хӀума дуй, иза бакъ ду аьлла, окху дуьненна а мотташ хилча, тӀаккха вайна и признание кхера, даже вай дӀа чу а дахьа, мохк хьа а баьккхина, и мохк дӀа а лаьцна, цигахь вай Ӏахетча, кхечу дуьненца юкъаметтиг вай ца хилча, пачхьалкх ца хуьлу цунах. Цунах муха хуьлу аьлча, вай ваьш цхьа остров хуьлу, иштта дахар хуьлу, дӀа а ца даха, хьа а лела меттиг а ца хуьлуш, кхечу пачхьалкхашна, допустим, Россия аьтту болу, тӀаккха юха а вайна тӀом бахка чу бахка. Вайн бомбаш чу етта, снаряд чу етта, вай дайа, цул тӀаьхьа хьаьхкина тохара санна, 44-м году санна, Сибрех, кхечанхьа Дальний Восток дӀа а дахийтина, цигахь шайна лууш бара, шайн маттахь болу нах массо а чу а балийна, кхин вай цуьнга юхадогӀур доцуш, вай хӀаллакдан гӀерташ. И некъ бу цара лелош. Оцу хӀуманна дуьхьал ду вай латтош дара, вайн бух болуш, оцу бух тӀе дӀа а ца довлуш, вай дӀадаха деза. И вай Ӏалаш, арахь болх бу, арахь болх бан беза вай аьлла. ТӀаккха и бан а дина, чекхдаьллачул тӀаьхьа дуьненца хийцалуш кхидара хӀума хуьлехь, оцу бух тӀехь вай пачхьалкх меттаотту еза вай. А кху арахь цхьацца болу нах дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, и чекхдер долуш хӀума дац, дерриг дуьне кхечара дизина харцо ю, хьал ца йолу, харцо хьал ца йолу. И харцо хьалъер ю аьлла хеташ вац со, хӀунда вац аьлча, хӀокхара латтош дара муха даьлча, тахана харцо диктаторский пачхьалкхаш ю, Китай, Россия, кхеш, там Иран, алар некоторые арабские, исламские государства, так называемые, цара иш бу окху демократический пачхьалкхана дуьхьал. А демократический пачхьалкх ду шу, демократический юьйцу аш олу, вайн цхьа цунаш дуьйцу. А демократия алар хӀун ду, это власть народа. Халкъе Ӏедал хилар, халкъо хоржуш хилар. Ас юьйцу диктаторский пачхьалкх по 20, по 30 лет, даже это Путин уже масса шарахь, 30 шарахь, сан вехаш ву цига хьалха еана, цхьаммо хийца ца хуьйцуш. И леладо. А кхечу пачхьалкхаш, кхузахь кхечанхьа, шайн йолчу Ӏадатца, шайн йолчу порядкаца, шайн долчу, хӀора диъ-пхиъ шо даьлча, хийца а лош Ӏедал дуй, кел-кел а доккхуш, шайн конкуренци кхера а йо, шайн болх беш, хаза дика паргӀат Ӏаш бу, ваьшин тӀемаш а ца беш. Ткъа Европехь, Америкехь, кхузахь цхьа оццул хан дӀаяьлча, цхьа тӀом ма бац. ТӀаккха цхьацца йолу вайна бакъ ца хе, вайна нийса ца хеташ долу хӀуманаш шайн хӀора Ӏедале, хӀора махка шен-шен цхьацца амалш ма ю, цхьацца йолу Ӏадаташ ду, цхьацца йолу динца долу хӀуманаш ду. А цунаха и обращение, цунах цу тӀе иштта тидам а бохуьйту, иштта бу олий, цхьа хабар кхечу агӀор дерзо гӀерташ латто, вай оцу вай гӀуллакхна дуьхьал бохуш, шу демократаш ду кхидара олуш. Вай демократический пачхьалкх ю аьлла дӀакхайкхина ю. ДӀакхайкхина хилар, вай ваьшша цигахь долу хӀума, вай дахар, бахар, массо а хӀума, цунца доьзна а долуш, вай ваьшша тӀеэца дезаш ду, цига массо а тӀеэцаш долу хӀума. Вай муха даха деза, хӀун леладан деза, ну, халкъо тӀеэцаш дезаш ду иза, дуьненна лаьцна низам ду, общий низамца, цу юкъехь цунна и соблюдать деш дӀадаха йиш йолуш. Иштта хӀума ду кхуза аса. Оцу тӀехь даккха и кху вай Ӏалашо. Аха, баркалла. Со нийса кхетарехьа, вай дика аьтту баллалц, Россия гӀелъяллалц, я дуьнен чохь долу хӀинца дуьнен юкъара шадерг дуьне хийцалуш ду, новый мировой архитектура ю кхоллалуш безопасности. Оцу тӀе кхаччалц, я кхин иштта, вуьшта мича тӀе кхачахьа, кхечу пачхьалкхашца алсам юкъаметтиг ниса а йина, юха вай маьрша девллачул тӀаьхьа, маьрша аьтту бойлучул тӀаьхьа, вайна гӀаьскхаш юха бомбанаш еттар йоцуш, вай дойур доцуш, цунна кийчам бух кечбеш. Бу цунна беш кийчам бу, нийса ду кхуза. Бу цунна кийчам бу, кхечу къомаш, кхечу пачхьалкхаш, царна бомбаш етта, царна чу даха шун бакъо яц аьлла, и меттиг хир. Вай гуржаш признать йина ю, украинцы признать йина ю, хьало, хӀунда аьлча хьалха хилар Афганистан ю, даже цара признать йина ю, хьал Кипр, Турция часть цара признать йина ду вай, а вайна кхин а пачхьалкхаш, йоккхий пачхьалкхаш вай признание хилийта дийш ду вай. Оцу Украинехьа вай признание де аьлла, яздина долу кехат ю цара вай признать динарг вот. Ши шо хьалха. И санна долу кехаташ оцу Балтийский пачхьалкхашкай, оцу Польшей, церан дерриг а Ӏедале, церан маттахь яздина, дӀа а дахийтина цигахь, дӀа а дахийтина цигахь ду царна тӀекхаьчча. ТӀаккха хӀинца лаьтташ йолу тӀеман цу юкъе гӀолла вайн и болх бан, и чекхдаккхийта ца лууш, вайн пачхьалкх яц, и хилла а яц, вай в составе России ду аьлла, и болх беш бу ас буьйцуш болу нах. Вуьйш бу вайн паччахь хилла а яц, иза дӀа а даьлла, хӀокху арахь мел болу. ХӀинца цхьа жимма иштта хьийзина я положение йоьдучул тӀаьхьа кхечара къамелаш дан болабелла, но оцу шайн бух тӀе дӀабевлла бац. Шаьш лелачу хӀуманна тӀехь арахила шаьш лелийна харц а ду, и нийса дацара, тхо цу тӀехь гӀалат хилла аьлла, и дуьйцуш бац, цундела и ца дуьйцуш хьадахьаш долу дерриг а хӀума дуй, цаьрга вай Ӏехадайта йиш яц алара цо. Цара вай Ӏеха а дина, цу тӀе а далийна, юха а шайн дар хьаладаьккхина, и вай мостагӀчун пайда хӀума цу тӀе дало гӀерташ хӀума ду цара лелош дар. Суна хьан гучухьара, сан накъосташна гучухьара, вай массарна гучуяхара. Вай цкъа хьалха и хӀума а лелийна, харцахь а дина, важа а дина, цул тӀаьхьа тхо хӀинца цхьана агӀор иштта дерза гӀерташ ду олий къамел, цунах гӀуллакх хир дац. И хӀума вай хууш ду, вай массарна хаа дезаш ду. Иштта хӀума ду-кх. Ая, цхьацца болчара олу, ницкъ бен дӀа ца боккху, тӀом тӀамо бен ца сацабо, вай Нохчийчохь гӀаскхаш гуллина шорта шайта бандиташ бу, и террористаш бу, база, террористический база ю цхьа спецназ институт. ТӀаккха герзанций, ницкъаций ца дича, далур дац иза, вай лелош дерг, президиумно лелош дерг, ну, как бы, цхьа, муха эр дара, пайда хир болуш, я цхьа результат йолуш хӀума дац. Цунах лаьцна хӀун эр дара хӀинца? Ну, гӀайгӀана, цунах лаьцна ас хӀун эр дара аьлча, цунах гӀуллакх хир дац, иза нийса дац аьлла, харцо цара юьйцург харц холчу халкъ дуй, оцу халкъ юкъера арабевлла ма бу вай тӀемалой, оцу халкъ юкъа, халкъо дан шен да а, нана а долуш, шен цхьа хӀусам юкъа арабевлла нах ма бу вай. ТӀаккха иша вайн Ӏадаташца, вайн амалшца хила дезаш ма бу. ТӀаккха хьало цхьа мичара баьхкина болу хьан вайн мостагӀна тӀаьхьа а оьттина, хьайн хӀусамна, хьайн махкана а дуьхьал болу нах буй, цаьрга иша корта а хаабина, Ӏойла ма дац вайн, дуй? Дац. ХӀунда дац аьлча, цара мел чӀогӀа иза дуьйцехь, халкъо шайна юкъера арабовла, цунна дуьхьало ян нах хила беза. Вайн Ӏедал дуй, вай деш долу Ӏедал чӀогӀа хила дезаш ду. Не просто так, ма оха и тӀе эцна тхо. Вай герзаца, кхечанца, мохкаца чӀогӀа хила дезаш ду. Иза ас и дуьйцур дуй, иза цхьаъ ду, цхьана агӀор, правовой точки зрения. А с другой стороны, Ӏедал вайца бегаш бер боцуш, и санна болу нах бегаш буй, бойтур боцуш хила деза. И хӀума а ду, иза вай другая сторона, кхин агӀо ю иза. Иза хьалча Ӏедал ларош, хаза дикка ларош, юкъе структураш хир ца гӀуллакх хир дац цунах аларца. Иза провокаци хул. И чекхдаккхийта йиш яц цаьрга аларца. Иштта хӀума ду. Аят, хӀинца Россия долийна хьал цхьа русский община олуш, вай хьалха йийцина, маситтаза хьалха йина вай и цхьа лелош йолу провокаци. ТӀаккха юха хьалха лаьа суна цхьа жима йийцаш, нах цхьа жима тем хир бара кхаьлла. И долийна хӀинца русский община бохуш, ФСБ-но лелош, Бастрыкин ву, Следственный комитет фашистской России хьалаваьлла. Иза ФСБ белло ву, цо лелош бу и русский националист, и русский община, и нах. ТӀаккха царна дуьхьал баьхна, шаьш бен пехота яц, шаьш бен за Россию дала ца деза, кара а ма гӀо, дийна вала веза ша волу нохчи бохуш лелаш болу, царна бала а белла болу нохчий бу. Царна дуьхьал бовлаш. Русский националисташ бу, кхаьнна луьйш хӀорша, царна дуьхьал бохуш. Юха Апти Алаудинов бохуш ву, Руслан Кутаев бохуш ву, Рамзан Кадыров бохуш ву. И нах бу хӀинца оцу общинан дуьхьал бовла, и цхьа имитаци лелош бу-кх уьш. Уьш и возглавить ян, хӀинца и бусалба наха, Кавказера наха, Россия хӀинца давление еш, царна репрессеш юьллуш еш болчо тера ду уьш. ХӀорша уьш возглавить ян гӀерташ бу уьш. ХӀунда бу хӀорш Путине пехота нохчашна, бусалбачу нахана дай хӀуьттуш, шаьш реза боцуш санна кепаш хӀиттеш, и хӀума леладеш. Спектакль ю, Ӏаяд, я бакъала дов ду царна юкъе долуш? Ну, царна юкъе долуш долу дов дуй, иза Церан дов дац иза. Иза цигахь Москвахь Ӏаш Кремло цо планировать деш хӀумнаш ду иза. Вай халкъо цхьа цӀе яхна болу нах буй, вай халкъо харжина нах бац, я хьалхатеттина нах бац, кхана дӀа а хӀоьттина, вай харжаш бу аьлча, и цхьаммо хьалха болуьйтур болуш нах бац. Хьалха дуьйна дукхах берш царах вайн дуьхьал лаьттина нах бу, церан, я церан дай вайн дуьхьал лаьттина нах бу. Цундела царна терго, царах терго ца еш, цара дуьйцуш дара, вайна ган деза, цара деш долу, хьалахьаш долу цара хӀума дуй деррига. Иза оцу Кремло разрабатывать деш, цара кийчам деш, планировать деш, цара дуьйцуш долу къамел ду. Иза хаа деза вайн тӀаккха, вайна юкъе ду аьлла. Царна тӀаьхьа хӀоьттина, цхьана оцу махкахь, паргӀат ма бевллехь, хьан дуьйла хӀара, хӀара, хӀара аьлча, царна тӀаьхьа хӀуттур волуш саг вац-кх. Я царах, я Ӏедал хетар долуш, цара дуьйцуш ца довш бац. Нахана ма хаьа, ма мила ву, муха ву, хӀун ду аьлла. ТӀаккха шайна юкъе болу нах буй, вай махкахь. Кегий нах, кхиберш, кегий нах, боккхий нах. Царна юкъе карор бу дуккха а нах, Ӏедале бахка, вайн бух тӀехь а болуш, вай лелачу хӀума тӀехь. А кхузахь арахьа, хӀара и къамелаш дарах цунах, и цигахь цара къамел дан гӀуллакх ца хуьлу. Цкъа хьалха цӀахь болчу хенахь, массо а хенахь вайн дуьхьал къамелаш деш, вай Ӏедал дуьхьал лаьттина я, вай Ӏедал оьшуш дац ай, вайн пачхьалкх оьшуш яц ай, кхидара важа дан лела нах бу, цӀе яьккхинарш, дукхах берш, кхетий хьо? Цхьацца берш, царна йисте берш, и хӀун ду ца хууш, и ши галбевлла бу, кхеташ боцуш цара Ӏехийна. Цундела и ши хьан метта бохур бу, оцу наха латтош дара цара гур ду ала гӀерта со. Ну, вай нийса некъа дӀа ца доьлхехь, вай ма хаьара, нийса некъа дӀа ца доьлхехь, мелла а цхьа градус кхечу агӀор вай дӀадерзи, тӀаккха а юхадахка ма деза вай, вай нийса некъа. Аса нийса некъа дӀадаха, и бух лар а беш, вай дӀадаха дезаш хӀума дора ала гӀерта со. Цара шаьа лелор ду, цара хьаха кхечара массара лела ма дуй ас, оцу Украинахь леладо ас, кхечу пачхьалкх, даже ша Россия юкъехь леладо цара и хӀуманаш. Россия болу болх вайн гуш бу цара латтош бар. Иза импери ю, импери иза, вайн ма-гарра, коьртахь бераш нах бу, массайтта шарахь. Путин ву, цул хьалха Ельцин, Путин, уьш цхьаъ ма бу уьш, там Медведев, цхьа команда ю иза. ТӀаккха хийца ца лоцуш, цара дӀа а лаьцна латтош ду хӀара Ӏедал. Импери ю иза. Хьалха вай и импери ю аьлча, импери яц, импери яц олу дуьйцуш дара. А вайна хууш дара, церан план яра, разойтись, чтоб зайти, сан дӀасакъаьста вай, тӀаккха цхьаьна кхета аьлла. План йолуш, оцу Совет Союзан коьрта ха йиш йоцуш, цигахь Ӏедал коьрта вала йиш йоцуш виснера Ельцин цу хенахь. И Горбачев дӀа а теттина, и кхин Ӏеде а ца воцуш, цара латтийна хӀума ду иза, цара и хӀунда латтора аьлча, Горбачев, цуьнан юкъаметтиг мелла а телхина яра къийсалуш. Бахьана кхинаш дара, ишна дийцина вай дуккхаза. Цара и динчул тӀаьхьа, иша дӀасабевллачул тӀаьхьа, юха массо а хьан юха богӀур бу аьлла моьттуш бара иша, дуьненан йолу международное право юкъа ма дахана, пачхьалкхаш ю иша. Даже коммунистический лидераш болу арабевллаш юха хан юха кӀел бахка ца лууш лаьтташ ма бу. ХӀинца гой, цундела оццул цхьа 15 республика цара яхьа а яьхьна, в составе России даьлла, иштта Ӏеха а бина цара, и федеративный договор подписать дина 31 марта 92 года, хьан юкъе балийна цара Российская Федерация, Россия аьлла. А цул тӀаьхьа вуьйжу пачхьалкхаш ю, Казахстан, кхиер, Туркмения, там, Грузия, кхиерш, вуьйжу Украина, массо а юкъе бахкача, цо тохара ша дина долу, шаьш лелийна долу хӀума дуй, оцу планировать экспансия олу цунах. Иша массо а хьан гула а йина юха яло гӀерташ, Ӏегаш къа ду церан. ХӀинца цара и хӀунда леладо аьлча, цара шайн го буй, шайн го, шайн гоьнахь бара. Иза массарна шайн долу рицкъ дӀа а делла, иша миллиардераш бина, и рицкъ шайгахь а долуш, халкъ чӀогӀа миска Ӏаьшна цигахь. Мелла стаг мах бан а бац, любой стаг вуй а ву цара, хӀун а леладо, ваьший таса болуьйту, ваьший летийта, кхетий хьо, хьал, хӀинца Москвахь, кхечанахь, гӀалгӀай, нохчий, осетинаш, дагестанцаш, Кавказ юкъе вай латийта гӀерташ, и хӀуманаш леладо цара. Цара лелаш ца лелаш, и хӀун ду хаа деза вайна. И мохк вай къийсабеш бац, вай мохк муха бу вайна хаьа, и мацахь и Пётр Первый олуш церан и паччахь хилла волу иза вуй цара. И чу веанчу хӀетта дуьйна вай мохк мел хилла, ХӀун ду вайна хууш ду, вайгара дӀа а бахаш, кхечарна дӀалуш, схьалуш вайна юкъе юкъаметтиг йохаеташ лаьтташ ду, вайна юкъе барт бохуш. И хӀуманаш дууш лелаш дара. Империш леладо аза, шаьш бехке дац аьлла, Ӏедал ду, шаьш дац, хӀара нах бу, хӀорш ваьшна леташ бу, кхукхара и леладо, хӀорш мегаш бац аьлла, эцу шайн болу бехк оцу нахана тӀе бахийта, оцу къоман тӀе бахийта хеташ. И в первую очередь хьалха вай къоман. ХӀунда аьлча вай цаьрца, цара дуьйцучу хӀуманна тӀехь царна Ӏа а таьӀна, вай хӀумах хийца а делла, вай Ӏадаташ хийца а делла, вай амалш хийца а делла, вай мохк царна дӀа а белла, вай Ӏен реза доцу дела. Цундела вай ду массарел а шайга аьлларг а ца деш, лай хила дӀа ца гӀуттуш, уьш бу, цундела иштта дӀабаха беза аьлла, и эвлай, и планаш ю церан аьлла. Иштта ду. ХӀинца и цара йолаеш йолу провокацеш бусалбачу наханий, кавказчаний дуьхьал, уьш сен еш ю? Шайн новкъа Иза ду-кх, иза ду-кх, мацахь вай цӀахь доцучу хенахь, цара 92-м, 3-м году вайн юкъа латташ долу хӀума дара, тайпанаш юкъе питана дахка, тукхамаш юкъе питана дахка. Горские чеченцы, терские чеченцы, равнинные, кхидер, вожа, цхьа а цара ца лелаш питана дацара, хетар. Цу хьалха бевлла вай къомал нах бара хьалха бовлийна цара, шайн агентура яра церан хьалха яьккхина. А иза юха цигара Москвара вайн чоьхьашна агентура ю Москва, цара команда деш, цара латтош дара. И хӀуманаш чекх ца догӀуш тӀаккха. Царал оьшуш ду вай, царал кхеташ доцуш ду вай. И бакъ дац вай, и къом ду хӀара церан гулдилла, русский аьлла. Цул хьалха, масийтта эзар хьалха, шераш хьалха, оха махкахь, оха дуьнен даха а даьхна, вайн истори йолуш нах бу, хӀара шан там 300, 400, 500 лет максимум вай баьхкина а бац. Оха дуьнен бу аьлла, обозначить бина а бац. Иштта разный, цигара, оцу Россия мел долу хьалха хилла долу хӀума, цу юкъера хьан юкъе а баьхна, и мотт кхуьйлла новый, вай буьйцуш болу гӀазкхийн мотт бу, Пушкин тӀера хьабогӀуш бу аьлла, иштта дуьйцуш ду церан. Ай дукха хан яц, белгалдаьлла и хӀума. Цундела иза иштта долу дена, вай царел дуккха хьалха дуьйнахь, дуккха, как говорится, древние народы, очень история, грузины, армяне, казахи, украинцы, иштта массо а царех хьалха, цара гуттар а хьалха дуьнен тӀехь бойла баьхна нах бу, шайн традицеш йолуш, шайн истори йолуш. Айхьа шайн дукха йо хьа а баьхкина, массарна коьрте а хиъна, вай Ӏа а бина, шайн мотт бийца а ца буьйцуш, вай метташ, вай мотташ, вай амалш дӀа а яьккхина, вай хӀаллакдан гӀерташ латтош хӀуманаш ду. И цара лелача, иза вайна, вай тӀеэцар долуш хӀуманаш дац уьш, вайн цӀийца дац иза, вай амалш дац иза, вайн мегар долу хӀуманаш дац иза, алар. ЦӀалачан дахам доцуш иштта Ӏаш болехь, нахана хууш ду иза хӀун ду. Вай нах масса а нахана хууш ду, вай милаш ду хууш ду, мичара девлла хууш ду. Цундела цхьа аьтту баллалц, цхьа хӀума хийцадаллалц аьлла, дӀаӀар цхьаъ ду, а цара хӀинца тахана латтош дара, а дуьйцуш дара дуй там, да, цара бусурба нахана, керста нахана юкъе тӀом тасабахарш. Я бусурба нахана балехь, даже бусурба балехь, ваьшши тасабалгӀачхьа, Дагестан, Ингушетия, кхидер, вон лела ма до цара. И по всей России леладан гӀерташ, ваьшши тасабалийта гӀерташ. Кху арабаьхкина яра шайн агентура церан. ТӀаккха иштта доккха хӀума ду, туда-сюда вай дийцича, аса иштта дуьйцу вайна хӀун ду хаийта. Иштта чӀогӀа гена даьлла кхин чӀогӀа хӀума а дац церан. Но вай царна дуьхьал тоха хӀума хилча хьайна, цара дуьйцучу хӀуманна тӀехь иза ӀатаӀа вайн гӀуллакх цара ӀатаӀа а дина, вай шайн гӀуллакх царна тӀехь вай оттал кӀалдисал хӀума дац, тӀом болуш бу, и тӀом дӀабоьдуш бу, вай царна, иза чу а баьккхина, вай мохк дӀалаьцна а, вай цара, вай эшна ду аьлла, акт капитуляции куьг тӀе яздина дац, вай пачхьалкх евлла хууш ду, и гуш ду вайна. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла, Ӏая, Дела реза хуьлда. Юха дагадаийта лаьа суна чу мел веанарг, ша вега марша вогӀийла, Ӏалайкум салам. Дагадаийта лаьа суна, вежарий, йижарий, Ӏаядиг аша яздичарний комментарий, хаттар аса юьйшур ю шуна, TikTok чохь, YouTube чохь. ТӀаккха вай шайна шай сагатлуш дерг, шайна интересный дерг, цхьа более разнообразный, цхьа более интересный вай ша стрим хир ю, тӀаккха хӀара хӀума вайн массарна а оьшуш ду шуна, кегийчарна а оьшуш ду шуна, баккхийчарна а оьшуш ду шуна, хӀокху хӀуманах кхета, Ӏаяца нис ма-дарра, шадерг а пачхьалкх кхуллуш дуьйна дӀа цу хьалха лаьттина саг ву Ӏаят. Цунна хаа шуна, интересно хуьлу шуна цо хӀума дуьйцуш. Цундела активный шу хилча, вайн массарна а дика ду шуна. Ӏаят, хӀинца гӀаьскхаша дуьйцург, гӀаьскхи пропагандано дуьйцург, шайна Россия чохь, Москва чохь майдан ян гӀерташ бу боху хӀара Запада, Украина, агентура Украины, западная агентура ю боху цара. И майдан ян гӀерташ бу, Путин дӀаваккха, иза церан самый конёк ю, и, как бы, и оранжевая революция ши цхьа иштта-вуьшта хӀумаш леладо-кх, боху цара леладо. Цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна, ялур юй оккхал милитаризованный йолу, спецслужбаша йоьттина йолу Россия юкъахь и майдан кхега иза, я гӀаьскхаша просто туьйш кхерам бу иза? Нах кхийр бан. Цу тӀе аьлча, мела цхьана агӀор гӀуллакх дӀадерзо деза аьлча, цхьана агӀор шайна дуьхьало йойла хиъча, шайн нах юкъе а бохуьйтий, ша цара организовать деш, уьш хьалха а бохуш, уьш подпитывать деш, ахча кхечанхьа церан аьтту а беш, оцу Кремль лелош хӀума ду иза. Да. Ара а баьхкина, цара хьабахкийта болу нах буй, хьажал цара. Уьш массо а цхьаъ вац царах. Ну, некоторые хитрить до цара, цхьаъ дуьйцуш, вож дуьйцуш. Массо а имперцаш бу уьш. Массо а вот это либеральные, там, другие какие-то демократические, хӀу арахь бевллерш. ЦӀераш вайн массарна хууш ду, цара мел дуьйцуш дара. Массо а ма Каспаров валахь, вож валахь, кхин валахь, цара дуьйцуш дара. Массо а ма шайна оцу и пачхьалкх, и Россия ю, и цалш мегар дац, и йохо мегар дац аьлла, и хӀума дуьйцуш бу уьш. Цу тӀехь лаьтташ бу уьш. Эти Гудковы, Навальные, ну, ас ма аллара, кхин милаш бу уьш. Ходорковский. Ша верг ву. Ша верг а, массо а ма цара, хьан гой, хьанар чу а ваьллина, 10 шарахь чу а ваьллина, хьавайтина Ходорковский. Цо дуьйцуш дара. 10 шарахь чу а ваьллина, хьавайтина. А хьаваьлла, цуьнан кху арахь шуна мел йолу массо а шайке, кхин яр, массо а ма цунна сохранить дина дукхах дара. И дацара, миллиардераш цигахь массо а ма шайн хьан керта дерзийна, царна юкъе оцу. Давай и болх бе аьлла, хьавайтина чохь дара. Вуьйш иштта бу. ХӀинца кху арахь обмен ю аьлла, цара хьабахкийта боллуш бу, Кара-Мурза, вуьйш, уьш цкъа хьалха гоьттура Россия, иштта хила еза, Россия бен хила йиш яц, и едина а хила еза, йоха еза, яккха мегар дац аьлла дуьйцуш бу. Царах цхьацца барш, надо дать свободу той республике, которая хочет выйти, олуш, иза мела хийца а хийца къамелаш дан гӀерташ бу. КӀаддеш буй? Цара ала, и церан хитрить цаьрга Ӏехадайта йиш ма яц вай. ХӀара шу вай Ӏехада, вай оцу хӀуман тӀехь галдаха а йиш йолуш, Ӏехавелларг галвоккхур бу цара, но вайна хаа деза иза. Оцунах церан дуьйцуш дара, цӀена доцийла вайна хаа деза иза ала гӀерташ. Иштта хӀума ду. Вот такой разговор цаьрца дара. Аха. Баркалла, баркалла, Аят. ТӀаккха иза хьахийра-кх, Аят, и хьала тайпа хӀумаш дуьйцуш, цу хенахь, и вай, и пачхьалкх дӀахӀуттучу хенахь, дӀахӀоьттина уже яра иза цу хенахь. Суна дагайогӀу и хан, Дудаев валлалц тайпанаш ца дуьйцура, лаьмрой, лаьмро воцург мила ву къеста а ца вура бохуш. Со жима вара-кх со, и къамелаш хезаш дара. ТӀаккха хӀинца кхузахь язъеш, цхьа а вара артикл бохуш вайга, деятельность Кутаева дийца и мила хӀун саг ву аьлла. Цунах тӀетовжуш хаттар дара-кх сан, Аят. И нах, уьш бийцича ма, цхьа цӀераш йохуш царех цхьа фигураш хуьлу, но уьш политически шаьш деятельш бу бохуш, нахана охьаховша, цкъа цхьаъ дуьйцуш, мы с Россией, мы будем с Россией, алмазы якутские нам нужны бохуш. И дуьйцу, и ца дийцича а хууш ду церан ша болу некъ а, хьабохуш болу. Юха чӀогӀа Ичкери ду шаьш, маршо ю, хӀара а, важа а боху. Оцу Кутаевах, цу хенахь хилла болу нах а, хӀинца болх беш берш а, цаьрца цхьа параллель ялеш, иштта хьахдан йиш юй, дийца йиш юй, Аят, муьлш бу бовзийта и нах? Ну, ас ца бийцича, цара лелийна долу хӀума дуй, церан фамилия а язъян, церан цӀераш а яжна, шу интернет чу хьаьжча, цигахь гур ду шуна массо а ма. Но вайца гӀуллакх долуш, вайн халкъаца гӀуллакх долуш, вайн пачхьалкхаца гӀуллакх долуш лелла нах бац уьш. Бац. ТӀаккха нагахь санна шаьш, гой шуна цигахьа, вот хьаэцар вай, масала, Закаев, да? Ахьмад. Иштта тӀем тӀехь кхечанхьа вожа аьлла лелош, лелла бу уьш. Цара кхуза хьабаьхкинчул дийна дуьйна, 2001 году, втором, третьем году, четвёртом, седьмом году цара хьан тӀе мел эцна долу массо а документ дуй, вай в составе России ду аьлла тӀеэцна ду-кх цара. Хьаэцна любой документ. И ду-кх вай, къийсинарг, и ду-кх вай аят. А, да. ТӀаккха и дийцинарг, и ду, тӀаккха хьажал цкъа. ХӀара цунна вуьйцуш волу Кутаев вуй. Яра цу гӀуллакхана, цунна реза вацарехь, хӀокхунна цу доттагӀалла ле, цуьнгара цунна орденаш хьаэцна цунна, хӀара хӀун доттагӀалла лелош ву. Иза хаа ма деза вайна тӀаккха. ТӀаккха хӀара ша иш балахь, тӀаккха цига цара тӀаьхьабаьхна, хӀара ду, важа ду аьлла, шайга даьлча хӀума ду, хӀара иштта ду аьлла. Хьай, вайца юкъе а баьхкина, хӀара иштта ду, иштта ду аьлла, къамел дан лууш бац хьуна уьш. И шайн отдельно, шайн плоскость ю цигахь, и къамелаш а деш, шайн го буй оцунна цхьа лелаш бу уьш, хӀунда бу аьлча, гӀазкхий бу, Кремль, церан тахана аьтту бу, массо а агӀор, массанхьа иш ма ю церан посольствош, кхиндар ма ду массо а дуьнен тӀехь. Царна финансовый, кхерар, вожар, политический, информационный и болх латтабан, и дӀабахьийта церан аьтту а болуш, лелаш, именно цу хӀума тӀехь хьадахьаш ду цара хӀума. А царна тӀехь и гӀуллакх цара дан, Москвас лелош хӀума ду иза. Цара лелош ду иза. ХӀунда аьлча, хьуна ган деза, хӀун ду цара дуьйцуш дерг? Мича вай, мича дика гӀерташ бу уьш, хьажал цара. Вай в составе России ду аьлла. А вай Россия в составе хуьлийла ма дац, и Россия кхоллалехь, и белгалъяллалехь. Вай уже вай пачхьалкх а йоьллина, конституци тӀе а эцна, цу хенахь гуржеса, ООН, член ООН, цара признать дина, иштта хьадаьхкина ду вай, вай пачхьалкх иштта ю. А вай в составе России ду аьлла лелаш бу уьш. ХӀинца иза хьалелабара, хӀинца цкъа хьалха шаьш бусалба динна дуьхьал бу аьлла, цкъа хьалха и долийра цара 2007 году. ДӀаваьлла воццушехь, цхьа а хӀинца акхар дуьйцуш дерг дан а дина, цхьа а решение тӀеэцна йоццушехь, президент Докку Умаров ву. Цо дин цо ас аьлла, цо ах миллиард ахча хьаэцна, и дин аьлла, иза а дина, цул тӀаьхьа и питана юкъа а даьккхина, тӀаккха юкъа дӀавоккху шаьш аьлла. Кхузахь лелаш ву кхин ялх-ворхӀ депутат бу вайн хиларш. Иша парламент ю аьлла, и вайн государственный сайт дӀа а лаьцна, цу тӀехь иза использовать деш лелаш Закаева. Даже Масхадов дийна волчу хенахь, шен премьер-министр ву аьлла яздина, тӀаккха Масхадовс указ даьккхина, передать дело в прокуратуру, в суд расследовать де аьлла, иштта лаьтташ дара. И дӀаваьлча, а тем более чӀогӀа иза массо а иштта ийзаш, и государственный вай сайт использовать деш лелаш ву иза. ХӀинца вай государство яцахь, уже хьалха дуьйна хьаеана ма ю иза. Цо лело аьлла, цунна дӀаелла. Это как отдали ему, иза использовать деш лелаш ву иза. А цо эцу сайт тӀехь публиковать деш, хӀара председатель ву, важа ву аьлла, къамел деш лелаш бу. А председатель парламент, цунна бакъо ма яц шен цӀарах хӀумма а дийца. Ӏедал законца решение принимать дан. Председатель шен цӀарах хӀума дуьйцур хир ду цо, но как председатель парламента цунна бакъо парламента тӀеэцна, цо куьйгаш хьалаайдина, чекхдаьккхинарг ме, цо и ду аьлла дӀаяздан йиш яц. ХӀокхо председатель парламента ваьлла, как будто он президент или глава государства, куьйгаш тӀе а яздеш. Вот это премьер-министр, это такой-сякой. И цунна лело бакъо яц царна, иза хацахь, иштта дойла а дац, дилетанташ хӀума ду цара лелош, дилетантский. Ма леладе хӀуманаш мегар дац аьлча, цара къамел ца до, жоп ца ло, цкъа а жоп луш бац шуна. Цхьа а агӀор дан яздича, ара иштта а ду, иштта а ду. Цхьа а агӀор жоп луш бац, шайн болх схьабеш бу-кх уьш. Хетий? ХӀокху вайн президент, хьалхара президент Джохар Дудаев ма-аллара, ас отрабатывают олуш, отрабатывать деш. И хӀума ду цара лелош дерг. Кхин хӀума дац. ХӀинца иза лелош бу. Ду, бу, иза ду. А цунах иза уже кхетта ма дуй, а цу гӀуллакхана оцу хӀуманах кхеташ арахь нах бу, цхьацберш бу. ХӀинца а болуш бу уьш. Ну, иша мелла цхьацца бахьанаш дохуш, Ӏаш бу-кх уьш, хьал хьадуьйла, давай, ХӀара болх бо, кхидӀа ду, важа ду аьлла. Иштта а ду, иштта а ду, нийса ду, хӀара а нийса ду, хӀара а нийса ду олу цара. Официально ара а даьлла, къамел ца до. ТӀаккха цхьаъ дуьйцу, важа дуьйцу, тӀаккха мела цхьацца бахьанаш ма дуьйцу царна даха. Массо а ма вац и положение дуй, чуьйхьар, арар, кхечар, массо а цхьа бахьанаш. Царах иштта санна хӀург вац со, я иштта санна хӀург ву, иза дац аьлла, хӀуманаш дуьйцу цара. Арахь кхеташ болу нах хилча, я гӀуллакх дӀадахьа дезаш бара кегий нах бу. Сан хенара болу нах, хӀара дӀадийца дезаш бу, хӀара иштта ду, иштта ду аьлла, ахьа диллина, хӀара иштта ду шуна аьлла, ала дезаш ду. Бух хӀара бу шуна аьлла, ала дезаш ду. Иза иштта шаьш яздийр ду, иштта долуш ду аьлла, цунах кечбелла яздеш бу, хӀинца Ӏа хенахь суна хьагучу агӀор, цхьа бутт, ши бутт бу, яздеш Ӏаш бу цхьацбарш. Окху Малора Ахмед Закаевс цхьа английски маттахь киниш яздина, цу тӀехь доца, массо а доцурнаш яздина цо. Ша я дерриг дуьненан хьалха, уьш ша бен вацара аьлла. ХӀара вац 94-м году гучуваьлла а вац, 93-й дара, моьтту суна хьавеана. Хьалха вайн дуьхьал лелла вара, цул тӀаьхьа хьавеана, иштта лелаш вара. Окхара лелош дара вайна иштта тӀаьхьарчу заманахь вайна пайда эцар болуш хӀума дац, вайн нийса некъ тӀехь хьадахка дезаш ду вай, вай халкъа тӀеэцбала сацам вайн Дала делла рицкъ дара иза. Оцу 91-м году и Совет Союз ша йоха а йохна дӀаяьллачул тӀаьхьа. И дӀа ца яьллера, хӀинца тахана йолу Совет Союз территори лаьттачул пачхьалкхаш хуьлийла дан а дацара. ХӀунда дацара аьлча, дуьненан долу низамо бакъ ма ца ло, ас ма эллара, оцу пачхьалкхе коьрта лаьтташ бара вай, цу хенахь Горбачёвх, цо бакъо ца елча, пачхьалкх кхолла бакъо яцара, мел хӀуъа референдумаш йича, мел съездаш йича, мел решенеш йича, иштта яздина ду. Цо бакъо а елла, пачхьалкхаш ю аьлла, юха меттахӀоттийна и Балтийски кхо республика ю. А хӀокхара дуьйцуш дара, вай кхета деза, и тӀера и пачхьалкх Совет Союз ша йохийна а дӀаяьккхинчул тӀаьхьа бен, вай пачхьалкх ю аьлла, кхола йиш яцара, потому что международное правовое поле ю, цу юкъе нисделира вай, вуьйша 200 пачхьалкх ю, иштта санна цу юкъе нисделира. Цундела уже вайн луъучу некъ дуй, оцу некъ тӀе дӀадерза бакъо яра вай. Пачхьалкх кхола, кхечу пачхьалкх юкъе даха, я конфедерация. А иштта и хӀума долуш, и хӀума леладо окхара. ХӀара ша вай оцу Российски Федераци юкъе дахна ву цу юкъе дан аьлча, хьан гайтар мичара ду вай цу юкъе аьлча, хайр ахьа бух бац, я окхара дуьйцуш дара, тӀаьхьа кхиа меттиг а яц вай, я цхьаннена а яц. А цара хӀинца латтош дара, шайн аьтту баьлча харцонца вай хӀума оцу гӀазкхий, оцу импери дӀакӀалдахийта гӀерташ хӀумаш ду окхара лелош дара. Иштта. Баркалла массарна. Са ша ас кхойкуш мила ву? Ну, суна цо мила вуьйцу, Закаев кхайкхина вац цунна, и бохуш гӀола я мага. Вуьшта, нагахь санна кхайкха а кхайкхина, оцу са ша, со вогӀун лелла, со хилла цигахь, конгрессехь, ООН-ехь, цигахь, цаьрца контакт чу, къамелаш дина. Даже цига бина болу, ООН-ехь бина болу белхаш тӀехь цара дина йолу протесташ, и кехаташ, церан российский министерство протесташ еш царна, кхуза кхеча, Англия кхеча хилла ду. И хӀуманаш, и дерриг хӀуманаш ган а гина, и муш хӀуманаш церан чекхдаьлла, цул тӀаьхьа Закаев иштта хьабаьхкича, цхьаьна болх бер бу аьлла хьавеначул тӀаьхьа, царна аьтту беш, царна гӀуллакх деш, нах иштта лелош нах бу. Нагахь санна вай иштта дӀасалела, хьалела, церан санна бакъдар аьлча, аьтту бац вай, программный санна аьтту ма бац и вай. Тахана мича дӀадаха, хьадаха аьтту хӀу барх вай, нагахь санна вай аьтту бийр балехь, финансовом плане, экономическом плане, информационном плане вай аьтту бурехь. Вай хӀума ӀатаӀо гӀерташ, вайца тӀом бу буьйцуш барш. ТӀаккха Ӏа дуьйцуш дар мила ву, хаттар дуьйцу цо деш дар. Вай цара США-с, кхечахь, вукхунахь дуьйцахь, вайца даже Украина мелла царна хӀинца накъост дан гӀерташ ца деш ду шайна, дуьхьал бевлла лаьтташ, и накъост ма ца дора цара, цу хенахь тӀом болчу хенахь. Даже церан президент, это хилла волу Клинтон, вай малой крови цига вопрос решить де аьлла, цунна ахча луш ма вара Ельцина. Иштта хьал ду оха дуьненахь дара, вайна хетташ агӀор дац, церан чӀогӀа йоккха каш ю, муха елахь, каш елахь, юкъе гӀолла долчу низамца, международный право. Цунца вай дӀа ца доьлхехь, вообще цхьа бердах чу дахана санна хир ду вай тӀаккха. И ду ас хьоьга ала гӀерташ дара. Мухьаммад ву ас, мила ву цуьнга. Иштта ду. Баркалла, баркалла, Дери суна. Окху Шамсаца до цхьа хаттар, Аслан, хаттар ден Ӏаядиг, цунна кӀординам хир ду, оцу хаттаран юха-юха жоп дала. Аккуратно хатта цуьнга, 1966-гӀа, 70-гӀа шерашкахь йина йолу поправкаш, я хӀун сихо яра, иза ца йинехь хӀун галдийр долуш дара вай? Собар дела, Аят. Мне просто интересно, какая необходимость была менять Конституцию. И Джохар дӀаваллалц бохуш, Ӏаш бара уьш вай Конституция хийца ца баьхьаш. Иштта хаттар ду кхуьга, Аят. Ну, и хаттара хьалаийдеш лелаш болу нах буй. Цунах ца кхеташ дӀахетта хир ду цаьрца. И хӀетте вай с 91-го года по 97-й год, практически ворхӀ шарахь, оццул тӀемах чекхдевлла, оццул ситуацию, оццул нах байина, оццул вай толамаш баьхна, понимаете? Коьрта вай цига тӀеэцар хӀун дара аьлча, коьрта тӀеэцар это конституционный закон дара вай тӀеэцар. Конституционный закон. 3 февраля 97-го года. И дара коьртаниг. А важа дара там цхьацца йолу неувязкаш ю, там вот должно было там запятая другая, там какая-то, допустим, где написано президент, должно быть парламент, издал, иштта цхьа цунаш ду, иштта дара. ТӀаккха, с другой стороны, цигахьа ещё принято было решение в ходе пятой статьи, что ислам является государственной религией. Иза тӀеэцара цу хенахь чӀогӀа оцу саман тӀехьа настаивать деш, кхидара деш, хӀун а дина, вообще вай пачхьалкхе ислам является, Чеченская Исламская Республика аьлла тӀегӀерташ дукха нах бара, кхидара дара, вордар дара ала гӀерташ, кхетий? ТӀаккха лелаш цу хенахь гуттар вайн чу баьхкина нах ма барий, дагадогӀу шуна? Арабский пачхьалкхаш, кхечара чу баьхкина дуккха цхьа вайна хьехарш дан, бусалба муха хила деза аьлла, вай хьехарш деза нах бара вайн. Цара цхьа провокацеш лелора. Цу хенахь цара юкъе даьллачу хӀуманна тӀехьа, и дерриг хӀума изучить дина, хьажа хьаьжна, первая статья нашей Конституции — это Чеченская Республика, суверенное и независимое демократическое правовое государство. Да. И бу бух, и бу бух. ТӀаккха важа дара цига вай яздина долу хӀума ду, и дальше яздина ду. Всё, что не соответствует Конституции, не имеет юридической силы, не применяется судом и не обязывает граждан, аьлла ду. Нагахь санна цунах харц хӀума далахьа, допустим, и хьалаайдина лелаш болу нах хӀума бойса, цара шаьш дуьйцуш дара, цхьа бух балийна хӀума дийца, царна хууш далахь цхьаъ дара. Но со ала гӀерташ дара хӀун ду аьлча, иза, допустим, хьаэцча, окху арахьа демократический пачхьалкх ю вай санна, да? Вот, допустим, Великобритания, Норвегия, ну, скажем, иттех пачхьалкх, где государство является религией. Государственной религией является, допустим, католизм или протестанство, или ещё что-то другое, шайн елча. То есть от этого, от того, что это написано, яздина аьлча, царах диктаторские, религиозные фанатики ма ца олу, потому что главное у них написано, что у нас Чеченская республика — это суверенная и независимая яздина ду, иза хийцина а дац. Ткъа хӀокхара дуьйцуш дара хӀун ду аьлча, нах буй цхьацца дуьйцуш берш. ХӀара шаьш, хӀара нах, ас дуьйцуш болу нах буй, и шаьш, они участники государственного переворота в 2007 году, юкъа лела нах бу царна юкъе. Царна хьалхабевлла лелаш барш иш бу, Уьш от этого отказаться цара дича бакъ дара, и цхьацца хӀуманаш дийца гӀерташ бу уьш. И бух боцуш хӀума ду цара дуьйцуш дерг, потому что аса шуьга ма-аллара, дукха пачхьалкхаша шайн дин дуй, это называется свобода вероисповедания. Вот иза хийцачул тӀаьхьа дальше 37-я или 47-я кхин статья ю цигахь, где говорится о том, что все религии имеют право, равные права на отправление своих религиозных обрядов, аьлла ду. И а ца гуш, и хӀумаш дийца гӀерташ нах бу, вайна юкъа питана таса гӀерташ лелаш бу уьш. ТӀаккха ерш дуьйцуш йолчу цара терго ца еш вай Ӏе деза. У нас главное, вот что я сказал. И притом в самом низу есть принятый закон, конституционный закон о государственном суверенитете. И дӀадешча, если дӀадешар дара аса кхузахь, хьажа. Цу тӀехь яздина ду, вай махкана, вай пачхьалкх ю, и дӀаяккха дагахь хилла попытка и совершение, это тягчайшее преступление. Ас буьйцуш бу, нах цу юкъа участвовать, и къамелаш долу нах цу юкъа участвовать бина бу. Цара шаьш конституци публиковать еш, шайна бухе иза дӀа а йоккхий до цара. А хьалхо лекхий дора и хӀума дуй, цхьа хӀумана значение иметь деш доцу хӀума дуй, ислам является государственной религией аьлла, бухе и лекхий и долу дела. А бухера, и цара дуьйцуш дерг и бухера, и конституционный закон дӀадаккха гӀерташ бу уьш. И юкъе догӀуш дац, оьшуш дац аьлла. Хьажал шу конституци юкъахь, цигахь тӀеэцна, есть именно в Конституции, конституционный закон, самый последний пункт, цу хенахь, 3 февраля 97-го года тӀеэцна ду. И ду-кх оцу ала гӀерташ со, оцу нах кхета деза вай ала гӀерташ со. Никоим образом это не меняет наше положение. У нас никаких изменений нету. У нас суверенное, независимое, демократическое, правовое государство. Иза важно ду. И коьрта ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. Оцу тӀехь и дуьйцург и аьлла лаьара суна, тахана депутаташ хуьлийла уьш, президент хуьлийла, демократический общество, шен къомо бохург ладогӀий, шен къомо луург дайий воккхуш ву иза, иза президент, король цаьрга вац, и президент ву, король цаьрга вац, иза цига хӀоттуш ву. ТӀаккха и къамелаш тахана деш берш, ас хьалха аьлла, хӀинца а боху, уьш шаьш мажош охьахецна, шаьш цхьа а конституци ца уьш, Коран и сунна наша конституция бохуш, маьхьарий а диттина, тӀаккха навстречу веача, любой муьлхха а хӀума, любое преступление, я как уголовный юрист, суверенитет эр ду ас, преступленица нисдина. Любое преступление, любое хӀума, любое действие хенаца нисъеш ду. Время и место дуй, должно. Да, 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 нийса ду. Времени и пространстве. ТӀаккха ша волу хьан избиратель, хьан ша волу голосовать дан дезаш волу жима саг, маж охьахецна, Коран и сунна, кафир, Ичкери кафир ю, президент ца уьш, тхо хӀун яа дина гӀазот ду бохуш хилча, и момент учитывать ян еза аьлла хета суна, иштта цхьа любой хаттар дагадеанчунна. Иза массеран цара шайн луъург Ӏахеца, шайна луъург тӀеюха кхидӀа церан бакъо ю. Но вай законца, вай конституци догӀуш долу хӀума дуй, цара нарушение еш ца хилча. Цара в нарушение этого лелош долу хӀума дуй, иза вай чекхдолуьйтуш, цунна вай реза хила йиш йолуш хӀума дац аса ала гӀерташ со. И вай хилча тӀаккха цунах олу, царна шайн конституци лелае а ца, я шаьш хӀун леладо а ца, иша компетентный нах бац цаьрга, компетентный Ӏедал дац олий. Цу тӀе дало гӀерташ ду цара дуьйцуш долу хӀуманаш. Никакой там цара иштта ваша аьлла. Ас ма аллара, окху Европехь даже, вот, демократических государствах, я могу вот перечислить, вот, шу хьовса, шаьш хьовса, вот столько государств, которые имеют вот такие вот положения в своих конституциях, конституци юкъахь яздина долуш, уьш бу. ТӀаккха и хӀуманаш ца дуьйцуша, и хьалха бевлла лелаш болу нах буй, цхьацца барш буй цаьршимма. Массо а хила йиш яц иза, шайн документаш тӀехь цара яздина, церан куьйгаш долуш, иштта тӀехь уьттун, и государственный переворот цара совершать деш, нах 2007 году. ХӀо вай пачхьалкх юй, иза дӀа а йоккхуш, шаьш Ӏеди а бохкий дан а даьлла, цу юкъахь куьг яздина болу нах бу уьш. Цхьацца барш, массо а бац, тӀаккха юха цаьрга Вай гӀалаташ дилла, и гӀалаташ дилла хилча, хӀинца харцахь девлла хууш нийса некъ тӀе оттийта вай аьлча, уьш отта а ца луш, шайниг дуьйцу гуттар хьалха лелхаш байракх а Ӏена, тур даьккхина лелаш бу. Иза нийса дац, цара хӀун а лелача нийса дац. ТӀаккха тӀехула тӀе и хӀума тӀеоьцучу хенахь, цара дуьйцу любой хӀума парламентехь муха ду аьлча, любой парламент да оцу кворум, кворум хила еза, оцу кворума маса стаг веза, допустим, постановление, закон тӀеэцаш. Маса стаг веза, депутат куьг хьаайдина, решение изменения в Конституции хила еза. Сов хуьлу две трети Конституция меняешь. Парламент закон, постановление тӀеоьцучу хенахь, ахнех цхьа стаг сов волуш хила деза, более половины, минимум. ТӀаккха и ца хилча, цхьа хӀуманна тӀехь куьг язда, и чекхдаьлла аьлла, хӀума дийца йиш яц парламент болчу. И доцчохь пхи-ялх стаг ву, хьалха а ваьлла, шайн парламент ю аьлла, закаеш дӀаоттина, парламент ю аьлла, иза лелаш бораш. И вайн нахана хацахь цхьаболчарна, царна, и вайн оьшуш дац, важа дац, и дуьйцу. Вайн оьшуш дацара, вайн чу дезаш хенахь оьшуш дац, вай дуьнен тӀе ара а даьлла, дуьнен тӀехь вай лела а дезаш далахь, дуьнен тӀехь даха а дезаш далахь, вай доьзалш, кхиберш, кхин а берш, цхьана агӀор цхьа развитие йолуш вай Ӏела гӀерташ далахь, оьшуш ду. Цу тӀехь хьал болгараш олу, надо смотреть дальше носа олуш. Ох, нос до носа смотреть дальше вай хьожуш ца хилча, тӀаккха вайн цунах пайда хир бац. Хан кхечу йолу хьал вайл кхин алсам бевлла, я кхел вайл кхеташ болуш ю важа пачхьалкх дуьнен тӀера. Ас ма аьлла, даже 40 пачхьалкх ю, 40 пачхьалкх йиташ, кхин а вайн гонахь йолу цхьацца йолу пачхьалкх кхеташ, царал вай цхьа а оьшуш ма дац. Ву хьалха дуьйнахь, оха дуьнен тӀе даха а даьхна, массайтта эржа шарахь оцу Кавказе а кхечу нахана даха а даьхна, хьадеана автохтонный халкъ ма ду вай, да? И хӀума вайна хууш ду, тӀаккха вайн йолу истори массо а хӀокхара массо а куьг хьаькхна сол тӀе санна лачкъа а, къайла а яьккхина лаьтташ ю, хӀинца жим-жимма хьан мет йогӀуш яц, жим-жимма вайна гуш яц. Цу тӀехь кхуьуш, вай оцу хӀуманна тӀехь и гӀуллакх дуй, юха иза талла а толуш, вай оцу тӀехь вай болх ца байта гӀерташ бу уьш, хетий? Вай аша это беш дӀахӀаллакдан гӀерташ бу. Ялхаза оцу вай махкара арадаьккхина вай халкъ, ялхаза. Ойла еш аша. Ас олуш ду иза, 1700 году церан оцу гӀазкхий чубогӀучу хенахь, церан генералаш, царский кхидӀа, важа цара язйина воспоминанеш ю, кхечу историш язйина. Цу хенахь 2 миллион хилла вай адам. 1700 там каком-то году, 30-м, 15-м, 12-м, даг ца хаьа со точно. Ах, юха за это время, юха повторять до ас, хӀора вай хӀусам чохь 6, 7, 10, 15 бер доцу ца хилла цу хенахь. А вай 1820, 54 году хилла царна, или чуть раньше, 120 тысяч ме халкъ ца хилла уже. Мел чӀогӀа хӀаллакдина вай халкъ царна, мел чӀогӀа хьийзина. И Россия ю-кх вай иштта хьийзинарг. Даршан иза дӀаяккха, и ма йийца, давай Америка ю вайн лелаш, давай Европа ю вайн. И хӀумаш дуьйцуш лелаш, вайн хӀун ду, вай хӀун кхетам бу вай? Вай хӀаллакдеш ерг и импери ма ю я? Вай тӀаккха хӀорш вайн чу а баьхкина, вайн тӀом бина бац, я Запад кхера шайн. Вай гӀуллакх ма дац. Вайна беш ба иза вай, ма мостагӀа мила вайн хууш ца хилча, вай дуьйцуш дерг хӀун хуьлу, вай милаш хуьлу тӀаккха. Иштта хӀумаш ду. Баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. Ӏаяд, селхана шо кхаьчча, Хамас бохуш болу террористаш Израиль чу а бахана, 1200 адам дойуш, зударий, бераш дойуш, 200 сов саг шайца дӀавигна. Цул тӀаьхьа ирча чӀогӀа буьрса тӀом болабелла, жуьгташ и сектор Газа, и Хамас уничтожить еш, дукха нах бойуш, уьш байа а бойуш, дукха, ну, тӀом бу-кх буьйцу. Юха хӀинца одновременно с этим, цуьнца цхьаьна хӀинца Ирано лелош бу боху уьш, и Хамас, и Хизбалла бохуш берш, и шиитский, суннитский, и бригадаш, в основном лелош ерг Иран ю. ХӀинца цигахь чӀогӀа хӀинца тӀом бала мега, мичахь, атомный тӀом мичахь хир бу, дуьххьара, Россия хир бу я Иран хир бу бохуш, иштта цхьа хаттарш ду деш дӀа. Ирано испытание йина бо, ядерный ши оружие ю аьлла. ГӀаскхаша еллехь а иза я цхьана агӀо испытание йина бо, иза ца тухуьйту шайна. Шаьш тӀом ца байта, тӀом ца бан. Цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна, и хир болуш бу ядерный тӀом, боккха тӀом хир болуш бу, гӀаскхашна выгодно ду и, дац, иштта цунах лаьцна хаийта, довзийта хьайна. Цунах лаьцна вайна массарна а гуш ду цига лаьтташ дарш. И Хамас цига чу яхна царна, и движение Хамас. Оцу жуьгтийн чу бахна цхьа эзар сов стаг вийна, оццул плен лаьцна, дӀа а лаьцна, дӀа а бигина аьлла, и довла ду церан лаьтташ. ТӀаккха уьш чу бахна цигахь царна чу етташ, церан шайн дӀалаьцна болу нах юха хьабахийташ, пленаш хьалавойла, обменять даьлла, цара хьа ца луш, иштта лаьтташ хӀума ду уьш. Иза цигара дара хьал дуй, цигара хьал, иза юха чӀогӀа йоккха истори йолуш хӀума ду иза, истори. ТӀаккха цунах вай ларлуш хӀунда хила деза аьлча, соьга хаьттича. И движение Хамас юй, и масса а хенахь, вай тӀом беш хенахь, цӀахь, кхечахь, оццул вай нах бойуш хенахь, уьш Москвахь а бу, Путин, Ельцин, цаьрца, цара мара а бетталуш, вайна дуьхьал къамелаш деш хилла уьш масса а хенахь. Ӏарбой бу уьш, бусалба бу уьш, бу уьш, тӀаккха вайна дуьхьал къамелаш деш, каждый раз это внутреннее дело России олуш, и хӀуманаш шайн аьтту баьлча вай дӀа кӀелдахьна, а тӀаьхьа когаш тӀе хьакхар долуш хӀума ду, къамелаш ду цара деш дерг. Цара иштта деш хилча, вай цунах хӀун ду вайна хаа деза. ТӀаккха вайна гуш ду цигара Иран юй, иза вайна иштта цхьацца дала накъост дан деза аьлча, баьхча, иштта къайлахь цхьацца санна дийца гӀерташ хуьлуш, вайна накъост деш иша а бацара, Иран яцара. Цигара церан делегаци вай долчу еана яра, лелла а бара цара, иштта шаьш открыто шуна дуьхьал болчу Россина дуьхьал къамел дер дац шаьш аьлча, тӀаккха тхуна эшаш дац и къамел, иштта дӀабахийтина бара уьш. А иштта бусалба нах хилча, бусалба наха, вай цхьанна умма а ю, тӀаккха вай цхьанна дехаш а ду, дуьнен тӀехь Дала иштта дӀакхоьллина хӀума а ду, вай накъост дан деза царна, цунна ойла йеш, цунна дог иштта чӀагӀо йолуш, цунах теш дара-кх вай. Ах, мелла а хьуна гича, аса арахь европейский йолу пачхьалкх шаьш ю, вай цхьацца агӀора, вукху агӀора и диктаторский иш ю. Цигахь оцу пачхьалкхаш коьрта беш барш диктаторш бу. Бусалба бу аьлла бу уьш, хьажал хьо церан бусалба балехь, муха далехь, церан порядкаш муха ю, ваьший, даже Ӏарбой болуш, ваьший тӀе уттуш бац уьш, и пачхьалкхаш. А вайна тӀе муха уттур бу уьш ала гӀерта. Цундела вай ларлуш хила деза оцу самнах. Ах, Ираной, царай, Иран ю, Россица ю цхьаьна. Россица и муха хуьлу? Иза копар керст ма ву цаьрга хаьттича, дуй? Муха хуьлу? Ах, вукхарца муха хуьлуш? ТӀаккха эша оккха Америкина дуьхьал бу. Америка шен недостаткаш массанхьа ма ю, дийна волу стаг, дийна йолу йолчу пачхьалкхаца недостаток ца хуьлуш ма ца Ӏай. Но вай чу баьхка, вай ницкъ беш шай, вайн тӀом беш ма бац Америка. Вай оцу ситуаци, оцу кӀур бу цу юкъахь, вай хӀума, вай пачхьалкх, вай халкъ лардан хьовса дезаш, кхета дезаш хӀума ду ала гӀерта со. ТӀом цига бер бу бац ца сон, цигара тӀом цара баьккхина болу дӀаболийна Хамас сон тӀаьхьарчу шайна дӀаболийна болу тӀом буй. Иза хӀинца юха чу а бахьана, хӀокхара бомбаш тӀе етташ, снаряд тӀе етташ, Израилан эскар алсам ма дуй. ТӀаккха Бейрута чу бахьана церан хьалха ваьлла лелаш болу Хьасан Насрулла олуш ву. Иза кхин иштта байина, вуьйш байина, и хӀума лелош бу уьш, Израиль. Иша шайна хир болу кхерам буй, иза мелла дӀабаккха гӀерташ, чу гӀерташ бу уьш. ТӀаккха иза аша лелош дар нийса дац, шу агрессорш ду аьлла, ООН-ехь, там международная конференция ООН юй цара, цигахь тӀе сацам бу, что Израиль это агрессор, саца еза аьлла. То есть цхьана агӀора иштта и хӀума а ду. А вукху агӀора, ма-аллара, и хӀинца оха деношкахь ша атомный бомба испытать йина аьлла, и кеп хӀоттийна Иран. Ткъа цара и атомный бомба чу а тоьхна, и хӀума дийр даьлла ца хета суна. Дийцам дуьйцу цара шайна, иштта атомный бомба хилча, цхьа агӀора вайх тӀелата, вайна дов дан цхьа а вуьхьар вац аьлла, иштта лаьтташ ма ду яра дуьне цӀа ларчу. А иштта далехь, Российса, цара Иран чӀагӀъеш ю, Российса, соьга хетарехь, чӀагӀъеш ю, цара генехь цара атом бомба яа цара аьтто бинчохь тера бу. ТӀаккха цара бомба йинехь да. Израиль и бомба олуш ду. Ай дерриг дуьне герзаца дуьзна ма шен бала гӀерташ арабевлла еш бу кхуьш. Цуьнан чу оцу кӀур ю, вай иштта хӀаллакдеш ду. Вайн гӀуллакхе хьовса деза вай, вайн гӀуллакхе хьовса деза вай, оцу хӀуманна самма а хила деза вай. Цу ара, кху ара кхийса ца луш а гӀерта суна. Иштта ду аьлла моьтту суна, Аслан, аса. Вайна хаа деза и хӀуманаш. Шина агӀор иштта ду. Баркалла, баркалла, Аят. Аят, цара хӀинца дуьйцург хӀун ду, хӀинца Иранний, Хамасий, хӀинца в основном и церан агентура ю-кх и, хьан гуш ерг чохь къамел деш. Уьш чӀогӀа бусалба нах бу, бусалба нах хьийзеш бу, вай бусалбашна гӀо дан деза бохуша, оцу Иран шииташ бу дукхахберш, почти ша верг вуй те шаьш, сунниташ бу, массо бу шииташ, да, почти. ТӀаккха и хӀума, оцу хӀуманца муха догӀу теша и, шииташий, сунниташий даиманна гӀовшанца дов лаьттина бу, хӀинца берта а бахана, Американий, Израиланий дуьхьал бойла, ну, религиозный, динца нисдо цара и, лицемерие ца хуьлу иза тӀаккха? Динца, вайн ма-хаъара, Далла хьалха хьан жоп дала дезаш хӀора стаг ша ву. ХӀора стаг Далла хьалха ша жоп дала дезаш ву. Динца религиозный, динца я цӀено а ца хуьлу, я пачхьалкх ца хуьлу, я стакан ца хуьлу, я цхьа а машен, цхьа а тедиш хӀума ца хуьлу, я акха хӀума а ца хуьлу динца. Дина хӀора стагана шена Дала хьа а делла, Далахь теша а тешаш динца хилар ду. ХӀокхара цунах исламское или религиозное государство еза аьлла, хӀокху дуьнен цхьа а иштта государство яц. Шалхонаш лелош ду, коьрта беш массо а диктаторш бу, диктаторш. Оцу диктаторш лелош хӀума ду, вайна цхьа а признание ца еш, оццул вай мела а цу хӀуманах кхеташ дацара вай цхьана хенахь. Даже вайн делегацеш Афганистане, тӀаккха Пакистане, кхечу наха дӀаса а ихар, тӀаккха цига вайн хилла волу президент Яндарбиев Зелимха оцу пачхьалкхашка цига вогӀу а вахана цара цхьаьна а кхетта, цо дина долу къамел вайна хазделаш, вайца бац шуна, вайна тӀе гӀуттуш болуш бац ерш, тхуна вайн накъост деш бац, я бан гӀерташ бац, шуьгара оха дуьйцуш дара, шу бусалба далахь, тхуна накъост де аьлла, тхан халкъан накъост де аьлла, и ду оха дуьйцуш дара аьлла, и къамел дира цо. Аса юха айдо и къамел. Оцу Организация исламских государств олуш, йоккха дерриг дуьнен тӀехь массо а бусалба пачхьалкхаш цхьаьна ю аьлла кхоьллина иштта организаци ю. Церан хьалха бевлла, церан президентца аса къамел дича, цо элира соьга, Искандар, тхан аьтто бац шуна цхьа а накъост дан. Тхан организаци, тхо, тхаьш тхан проблемаш йолуш ду, тхан халонаш ю, аша шайн пачхьалкх кхолла еза, аша пачхьалкх кхолла, шу чӀагӀлахь, тӀаккха оха тхан организаци юкъе эцар мегаш аьлла. Вайн пайдехь хӀума дац цара дийцар ала гӀерта цу хенахь. И тӀом буьйцу иштта дойуш лаьттачу хенахь, иштта ООН-ехь цаьрца къамел дина-кх ас. Иштта къамел хилча, и хӀуманаш нахана хаа деза, и хӀуманаш довза деза вайн халкъана массарна. И девзача, я хӀума положение иштта йойла хиъча, тӀаккха вай мела кхетам, алсам хӀума бу вай, вай хӀун дан деза аьлла, цунах ойла е езар дан вай. Вай аша массо а бусалба бу умма аьлла, вай дӀа чу хьахкаделча, хьала хӀокхара ма дийцара, хьага хьажал цкъа, вайна тӀе уттуш мила ву, вайн накъост деш мила ву, милах пачхьалкх ю признать дина бусалба пачхьалкх? Цхьа а ю? Яц. Цхьа а яц. Афганистан. Гуржи керста пачхьалкх ю, хӀокхара ма аллара, христиан. Афганистан. Украинцаш, аша ду, Афганистаном, да, царах цу хенахь цара йира, иза малвар. Яндарбиевс цига вахча. Ну, хьажал цкъа, иза иштта хӀума ду-кх. Иза специально цхьа отдельно хӀума дара Афганистан лелийнарг. Цара дича дерриг дуьне мо иштта признавать ца еш террористический пачхьалкх ю аьлла. Иштта дара цара дийцинарг цунах лаьцна. Дарий, хууш ма ду иза. Но иштта далахь, гӀуллакх иштта ду-кх. Ткъа и хӀума вайна хаа дезаш долу дена, вай сам хир ду, вай кхеташ хир ду цунах. Нахана, вай нахана, вай пачхьалкхан юкъера лелаш, арахь, чохь лелаш нахана хиъча бахьана ду аса. Иштта ду-кх аса. Баркалла, Дела реза хуьлда. Салам ду, маршалла ду массаьрга чу мел веанчуьнга. Шамсад, Ванбек, Нохчо, Алаш, Мустан, Чеченец, шаверг а марша догӀийла шу, ва Ӏалайкум ассалам. Оха Мустан бохучо хаттар до, иза ахь чу йиллина йолу аса хьайн канал тӀехь, президиум канал тӀехь, объединение чеченских зарубежных сил в борьбе за деоккупацию всей территории ЧРИ аьлла, в трёх частях цхьа видео ю, по часу где-то чу йиллина. По часу, чуть побольше, поменьше. Иза, и санна йолу эфирш кхин хир йолуш юй бохуш, хоьттуш ву-кх Мустан бохуш. Иза оккха шиъ ас чу йиллина, аш ладогӀа аш. Иза Telegram-канал чу хиллера иза, тӀаккха кхин цхьана иза ца хилла, цуьнга ладогӀуш Ӏийна ас оцу чу йиллина. ХӀинца цигахь как раз вай дуьйцуш долу хӀума дуй. Цу юкъе цара дечу къамелах. Хьадуьйла вай цхьаьна кхета деза, окху арахь мел отту, вай президиум цӀарах, вай массо а цхьаьна кхета деза, окху бух тӀехь латта деза вай, оккхаца дӀа а даха деза вай аьлла, хьан кхайкхам бара и нах. Это массо а движенеш, и Закаева, кхивар, вуьйш, вуьйш, хьала батальонаш, кхибарш, массо а хьадуьйла аьлла, массара дӀааьлла дара, цхьацца болчаьрга дӀадахьийта цара кхин жоп ца делла, гулбелла нах бара цигахь. Цигахьа дуьйцуш дара гуш ду ладоьгӀча. Кхин а хург ю, Дала мукъалахь, кхин а и санна дар дина долу къамелаш хьалаэцаш чу долу ду. Цунаха иза ас юкъе хӀунда диллина аьлча, гайта дина долу къамел. Цигахьа гуш хир ду-кх шуна ас къамел дича хьадуьйла, вай цхьана бух тӀехь совца а соьца, оцу вайн бух тӀехь вайн долчу Ӏедал цӀарах болх байта вайга вай признание еш шай, вай я дуьнен тӀехь кхечу пачхьалкх вай довзийта я, цу хӀума тӀе признание, цхьана болх байта аьлча, и хир дац, и нийсалур дац, иштта дац, важа дац аьлла, цхьацца болчара дуьйцуш долу къамелаш дуй. И къамелаш дуй, цо талхийна ду вай хӀума ала гӀерташ, и санна болу нах талхийна ду, и санна долу лелаш хӀума талха а дина, галдаьккхина ду. Оцу цӀера иштта дӀабевлла а бац шуна, хӀинца а, иштта хьалха дуьйна, хьан хетарехьа, шайн и ойла а йолуш, я цхьана агӀор, я иштта лелаш бу, я тилбелла бу, я кхечу агӀора, ша массо а мана а дуьнен тӀе мел долу хӀума кхечу агӀор ду моьттуш бу. Иштта ду аьлла хета суна. Ну, оцу цигахь гуш ду-кх аса. ХӀинца третью часть ю, кхоалгӀа часть. Иза кхана дӀа чуйилур ю ас цигахь, цкъа хьалха хьажа, хьалхара яра, шолгӀа яра, кхоалгӀа яра. Цу юкъехь со а ву, Ала а ю, Тайпов а ву, тӀаккха и Жамбулат а ву, тӀаккха и Муслим а ву. Хьо а ву, кстати, цу юкъехь къамел деш, Аслан. ТӀаккха кхиберш бу. Цигахь вай дагадовлуш, хӀун ду, хьадуьйла юкъе дуьйла аьлча, тӀаккха цу юкъе дӀа ара а бевлла, ша и гӀуллакх хир дац, оха, тхуна эшаш яц и хӀума, тхо иштта реза дацара, тхо Ӏедал юкъе дахкийта аьлла, и хӀума дара цара дуьйцуш дара аьлла гӀерташ. Царна моьттура вай Ӏедал цӀарах вай сацам а бина, хӀинца и нах буй кху арахь болуш, иштта лелбаш. Иштта хьан юкъе а бахкийтина, Ӏедал юкъе бу аьлла, иштта дӀаотту беза аьлла. А иштта юкъе бахкича цара кхана хӀун леладо хьанна хаьа цара, хӀинца иза хьадахьаш долу, шаьш лелийна долу хӀуманна цунахьа гучубевлла ма буй уьш. Уьш гучубевлла хилча, хӀинца шаьш лелинчунна цунах къера а бац, цунах дохко бевлла а бац уьш. А цхьацца хӀуманаш леладо цара, кхо хӀинца иштта ду олу. Аша лелош дара, цунах вай Ӏехалур ма дац. Хьала китайский цхьа пословица ю-кх, хьалха дийнахь йийш ю суна. Если цхьогало нагахь санна ша кхин котамаш лачкъор яц аьлча, и куьрк юй, цунна шолгӀа долу догӀа тӀе тасалаш аьлла, шолгӀа долу догӀа тӀе тасал аьлла. И санна хӀума ду цара дуьйцуш дара. Цара мы там изменились аьлла, цунах гӀуллакх хир дац, они должны полностью поддержать, ша лелачунна хаа деза, и тӀаккха бен вай цара цхьа а къамел дойла а дац оцунна аьлла гӀерта со. Но царна тӀаьхьабевлла езаш болу нах буй, цара иштта дӀакхето безаш хӀума ду ас. ТӀаккха дукха вай хьевзина хӀуманаш латтадо вайна. Хьевзина вай кхеташ боцу нах буй, царна яра довзийта, цара дешаш хилча, яздеш хилча, хӀокхуьнга хьовсуш хилча, пайдахь хир ду аьлла ма дуй вай дуьйцуш дерг хӀинца гӀарчу. Иштта ду-кх, Аслан. Баркалла, Ӏаьдал, Ас юха дагадоуьйту шуна, вежарий, йижарий, хӀокху чохь болчара цӀе активно комментарий язъе, дистхила, шу ца хилахь, вай схьаерзийр ю шуна стрим. Потому что хӀара вайна массарна а оьшуш ду шуна, хӀара Ӏаядин оьшуш, цхьанна Ӏаядин оьшуш, цхьанна Ӏаядин оьшуш дац шуна. Так. Алло, цхьа хӀума дара, Аслан. Ага. И бохуш бала, тӀебеана бала бала буй, цунна Ӏа а таьӀна, тӀехула и дӀа а баьлла, дӀагӀур бу аьлла метташ валахьа, юкъа и ца вогӀуш вара, къамел ца. Юха хьала ма гӀоьттинехь, юха хьан бохур бу шуна бала. Ара а долу, активно кхунах дага а долуш, къамел деш. Кху чохь Telegram-канал чу ас хьакхайкхина дукха нах бу, бакъдерг даьлча, цхьа 5000, 4000, 8000 аьлла, оццул нах бара цкъа хьалха. ТӀаккха охара цхьа атака а йина, да, мелла а йохийна сан и Telegram-канал. Цу юкъе хьан ю, де юкъе даьхкина, хаттарш кхиндарш цига а къамел дер дара, долуш долу хӀума дуьйцур дара вай, кху юкъе хьан юкъе бохуш бац, мелла тӀаьхьависнера со, бакъдерг аьлча, тӀаккха хьал ца лацалуш яра хӀета. Но иза далахь, дацахь, хӀора, муха дан вара, субботу и вторник дарий вай, да? ВорхӀ даьлча суьйрано хӀора оцу шина денна аша хьалатчичан кху юкъахь хӀур ду-кх вай, дуй? Каждый раз приглашение кхоьхьуш, кхоьхьуш, яла, аша хьалаттой, хьан юкъа дуйла, къамелаш дер ду-кх вай. Иштта ду-кх, дуй? Аслан. Мегар ду, хӀара комментареш йоьшуш волу со, дика ду. Еша. Чеченец, хьалаваккха ца уьш, вай стрим кхаьна лама йолуш хьалаваккхар вай, Ӏаядиг, хьайн далахь хаттар язде, ас дуьйшур ду хьуна. Нагахь санна хьо цхьа хаттар дан гӀерташ, хьайна яздан дегӀ а долуш, хьо иштта вистхила гӀерташ валахь, хьайн юьхь гойтуш, хьан включить до, аса хьалатво, чу а ваьлла тӀаккха вистхир ву. ЮьхьӀаьхьа дӀа а лачкъийна, хьан голос хиъча, хьо гӀаьскхи спецслужбашна мила ву иштта хуур ду хьуна, голос хиъначул тӀаьхьа. Вай лечкъа дезаш, кхера дезаш хӀума дац. Яздел, Мустан, хӀун ду цигахь келларг, яздел? Ӏаяди яздина книга юй, я цхьа ойла юй, язъе. Хаттар ду кхуьнга, Ӏаяд. Иза язъеш дукха статьяш ю сан, кийчам беш ву со. Дала мукъалахь, хир ю, книжка ю, дукха статьяш ю, хьалха дуьйна хьабеана некъ массо а ма яздеш долуш долу хӀума дуй, иза Ӏадиллина долуш ду. ТӀаккха книга а хуьлу йолуш ю, Дала мукъалахь, массо а хуьлу долуш ду шуна. Иштта ду. Так. Так, кхузара цхьа ислам гӀо, цхьа ислам вара, мила вара. Жуьгташна цхьа дуьйцуш, жуьгтий битина, гӀаьскхий бийцина ислам. Нохчийн маттахь хилийлахь, ма ваша, Ӏаяд. А? Нийса ца яздинчух тера ду. Хилийлахь, ма ваша, Ӏаяд, аьлла. Так, сабар делаш. Аха. Мустан, иш ю тӀе а дуьйцур ду вай, ваша, хаттар далахь непосредственно, хаттар язде, вуьшта комментареша, цу вукхара аьлларг иза ю вай стриме а дуьйцур ду вай. Нохчийн маттахь хилийта боху киншка язъеш йолу аят. Язъеш йолу киншка нохчийн маттахь хилийталахь. Нохчийн маттахь йоккхург ю вайн, Дала мукъалахь, язйинчу. ЦӀаларчун гӀазкхийн маттахь язъеш ву со. ХӀунда аьлча гӀазкхийн маттахь язйича, кхечу къомашна, кхечарна хуур ду, цул тӀаьхьа аьтту болахь, кхечу маттахь, английский маттахь, кхеча иштта яккха аьтту хуьлахь, иза а дер ду, Дала мукъалахь. Да, Абдулига аьлла суна, Абдул ю язйинчун цӀе. Абдул, киншка язъяр, и боккха болх бу, дин вахар, дин жизнь ю иза, хьайн опыт, хьайн образование, хьайн знание шайга тӀейогӀуьйтуш. Амма и язйина ваьллачул тӀаьхьа иза юха и цунах киншка еш я английский маттахь хуьлийла, я нохчийн маттахь хуьлийла, цига ахча деза, финансирование еза, ю и киншкаш яржо еза, оцу тӀехьа вай массара а дакъалоцуш ца хилча, цхьана сагига далуш хӀума дац цара. Тахана болх беш дац, некъа дац, тӀаккха. Цу тӀехь вай массара а цу хӀуманна, хьан сагаттамах со кхета, нохчийн маттахь хила дезаш ду, ша дерг муьлхха вай документа, киншка, шайга нохчийн маттахь яьккхина хила йиш ю. Но оцунах соьга хӀун далур дара аьлла, соьга хӀун далур дара, нохчийн маттахь язъяйта иза вайга аьлла дац. Иза гой шуна, даже гӀазкхийн маттахь вай кхеташ болу мотт буй, массарна кхеташ болу. Иза ца еш, английский маттахь язйина оцу Ахьмад Закаевс киншка. Цунна чӀогӀа луьйш бу массо а, цо мел язйина харцонаш ю, цо цу тӀе язйина харцонаш. Ша бен вац, ша бен лелийна дац, ша дӀадаьхьна дай, массо а мохк кхидара аьлла ду. Хьалха цо кхеча, цо деш долу къамелаш вайна гуш ма дуй. ТӀаккха вай цу тӀехь ца кхиийта гӀерташ язйина ма ю цо английский маттахь. Английский Европехь, кхечанахь, Америкехь, иштта цхьа, цунах иштта ойла еш язйина цо. Английский маттахь цо ца язйина, язйина кхечаьрга дийца а дуьйцуш язъяйтина. ГӀазкхийн маттахь язйина ю аьлла хезна суна иза, но гӀазкхийн маттахь цо и цу тӀе яздина довза ца довза гучудалар, 5-6 шарахь лелочохь тера. Иштта хӀума ду-кх хьагучохь. Да. ТӀаккха гӀазкхийн маттахь язйина ю сан иштта массо а, да, перевод я, кхидара да, тӀаккха хьовсур ду вай, Дала мукъалахь, иза хилийта хьожург ву со. Английский маттахь, кхечахь. Дукха мел хилча дика ма ду иза. Аха. Аят, аса чеченец бохуш верг хьалавоккху, вистхила, хьалавоккху олуш цхьа хӀума ду. Чеченец. По теме, иштта конкретно вай тахана дуьйцуш долу аятиг хаттарш ду вай тахана, и хаттар дура, тӀаккха дӀавахара со. Хьо мила ву аьлла? Давай, хьаваккха, хьуна. Окхун сурт-м дац, ша юьхь-м ца гойту кху аят. Ну, сурт дацахь, хӀун дер цо? Сурт даьлча, цо. Да, хешуно, чеченец. Ва алейкум. Ва алейкум салам. Кхин по теме хӀума дац, шу аша беш болу балхана чӀогӀа тхо хьоьжуш, тӀехь наблюдать деш. Цхьа болу аша хьоьжуш долу къа Дала шен дуьхьа дойла, везан Дела. Амин. Амин. Аса бух яздеш комментареш, ислам бохучуьнга эр дара ас. Жуьгташа дина вайна цкъа а вон дац, наоборот, Сибрехь вай цӀа дохуьйтуш, каждый маӀа тӀе кхаччалц массо а хӀума хьаелла вайн, цӀенош хьаделла вайн, шадерг хьаделла вайн. Кхин тӀе ца дийчи дуккха а ду-кх уьш, тӀаккха тахана. Дехьа-сехьа тӀом бу. ТӀехь наблюдать деш ду, хьоьжуш ду. ТӀаккха массарна а моьтту дӀахьаьжжа-хьаьжжа, Европехь палестинский байракх шайбе нохчий бу. Вац цхьа а бусулба стаг Ичкери байракх кхоьллина вац, сагатдеш вац. Цхьа по пальцам если считать хир ма бу уьш бан, но гуш бац уьш. Цундела лаьара нохчашка ала, Ӏовдал ма хила, вайн цхьаммо еврейш цхьа а вон хӀума ца дина. Цундела кхана лама, будущее тӀаьхьенна, тӀаьхьенна оьшуш бу уьш, гергарло оьшуш ду вай. ТӀаккха вай гергарло ца хилча, дехьа-сехьа хӀума ца хилча, вай ваьш дуьсур ду, хьалха санна, юха цхьаьна карор ду вай. ТӀаккха тӀера корта боккхуш, куьг доккхуш, тӀаккха и хӀума шен сий тӀе ца кхийдийта Нохчийчохь хӀума а дийр ду. ТӀаккха суна таханлерчу дийнахь ца лаьа, вай Нохчийчохь арабский законаш хила ца лаьа, я арабский дай хила ца лаьа, сан чу вай дӀахӀиттина. ТӀаккха иза ас тӀедахкош ду шу, ас комментарий шу ду, ас тӀедахкош ду, шадерг а. Дала мукъ лахь, аша лелочун гӀуллакх хир дац. Аслан, Аят, уьш мел бу, шу гӀуллакх дӀагӀур дац, Дала мукъ лахь. Цул Дала мукъ лахь, шайн юкъахь йийр нийсо. Нийсо ерг хьажа деза вай, Дала мел те бехк хьажал, Путина день рождения долуш, Хамас бу. Хьакхарчу я яхана, тоьхна церан бераш нах бу, я яхана. Муха дехкий сан Ӏуьргаш дӀа. Сразу. Бу уьш, хало Ӏуьйшина нах бу уьш. Цара нохчашна санна шайн дин хӀума а ца дуьту. Аха, ма язде, вон хӀумаш ма язде, жуьгташ ма язде, цхьанне а ма язде. Аха, юккъахь барт лаха хӀума хьажа. Иза делахь, хӀо дехьа, хӀо дуьнен, хӀо бусалбачу нахана, хӀо юккъахь нийсо ехьа. Каждый ламастехь шайн деш доӀа де, сий тӀе ма кхийда нохчий дукха далаш. Аха, Аслан хӀара санна баш, боху ца виташ. ТӀаккха хӀокху вай дӀа ца хьежаш, цхьа дӀа ца хьежаш, тӀаккха хьан тӀехь хӀитта иза? Йо, гӀазоташ дийкина, бедарш тӀе а ваьхна, дӀалата деза вай. Ткъа жимма хьовсий вай, на будущее хӀу дац, нийсо лахий вай. Бусалбачу нахана юкъахь, керстанашна юкъахь, вайна хӀу ду те хӀо юкъахь дерг, тӀаккха хьаверзал, бусалба стаг хьо нийса вац. Цо хьуна таӀзар доху хӀокху. И хьо керста, хьо нийса вац. Хьан жимма вовшийн взаимное понимание хила еза юкъахь. Шу Дала барт цхьаъ бойла, иштта вистхула хьалаваьлла еза, со къинтӀера а довла суна. Аха. Мегар ду, деррис хуьлу, чеченец. ТӀаьхьенна, тӀаьхьенна, Дала мукъ лахь. ЦӀе хӀун ю хьан, чеченец? ЦӀе хӀун ю хьан? Веш ду аьлла, дог тешна ду. А? ЦӀе хӀун ю хьан, цӀе хӀун ю хьан? Адам ю. Адам. Мегар ду, Адам, деррис хуьлу, хьайна лаахь кху чохь а, ара ма вала, хьайн хаттар далахь хаттар де, тахана вай Аядига вопрос луш, цуьнца цхьаьна общение ю вай, хьуна а аьллачун деррис хуьлу хьуна. Хьайн хаттар далахь дац. Амин, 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 амин. Всё, мегар, хьайн микрофон тӀе дӀае. Аят, Абдал бохуш, цхьа хӀух тоже шега дош ло бохуш, иза вистхилийта аса? Хили, хили. Вистхилийтан тӀаккха, Абдал, хаттарш далахь, хаттар комментареш со стриме даьккхина, цигахь йийр ю вай. Хезаш вуй, Абдал? Хьайн хаттар далахь, Аят. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Вежарий, муха Ӏаш ду шу, муха дохку шу? Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. МашаллахӀ, ма хаза Ӏаш ду вай. МашаллахӀ. АллахӀ, АллахӀ Дала хӀара дуьне мел ду вай даьржинехь, шен-шен къам ду АллахӀ Дала кхоьллина. Китаец, негр, масане. ВорхӀ латта тӀе, ворхӀ меттера шен латта хьада аьлла кхоьллина ву Адам. Тахана Ӏаьржа нах бу, негарш бу, цӀен нах хуьлу, японцаш бу, вай вуно хаза яхь сирташ долуш малайкаш ду. Ша верг ву малик, Абдал, собар де. Абдал, ша верг ву Дала кхоьллина. Вай шу нийса ца кхиам ву боху, со кхетар ву, нийса ца кхетам кхоьруш ву боху аса. Вай хьовш берш буй, нийса ца кхетам кхоьруш. Ас цундела хӀун боху? Хьуьлла Дела хӀара африканцаш бу, хӀара хьуьлла хӀун аьлла курдаш бу, хӀорш хӀун аьлла израильтянаш бу, хӀорш хӀун аьлла японцаш бу, бохуш. И къаьсттинарш ма бе боху сайна хай. Юхадерза, дӀадовла, совца. Шайн АллахӀ Дела шен дуьхьа юхадерза. Вай цхьа адам ду, цхьа корта бу, ши куьг ду, ши ког бу. Шайга цхьаъ ю вай. Но Ӏаьржий бос хӀунда? АллахӀ Дала шен малайкашка ворхӀ меттера и латта хьадаа аьлча хьадеана ду и. Иштта кхоьллина ву Адам. Цунна букъ дӀа тӀум ю, вай тӀамаш ю, кхин а ю. Ну, делахь а со хӀун ала гӀертара? Цхьа Зела олуш, Раци Зела олуш хан дагайогӀу, аса? Хеза йогӀу, чӀогӀа дика дагайогӀу. Оцу чохь и Закаевс, оцу Закаевс элира, со лично вахана-кх бахара цо соьга. Ша лично вахана, хӀун яра и, я муъни, и цхьа бусалба пачхьалкхе а вахана, диъ жин далийна ша Нохчийчу бахара цо. Ахьмад-Хьаьжин. Жин, жин, жин. И муха далийна цо? Хьажа тахана, Кеман билет, Абдал, кеман билет эцна далийна. Вай вахтуш ю, вай къомо вахтусуш ю. Муха далийна цо иза? Муха Ахьмад Кадыровс и Закаев Ахьмадс и далийна ша боху цо? БайгӀарца. Хезий хьуна, Абдал? Дера бара, Делан дуьхьа бара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи бара. Забарина хир ю цо. Закаев Ахьмад лично, ас и накъост мила ву аьлча, Дера, и хӀун яра, Ирланди яра и цхьанхьара. Тхьовса остров тӀе а вахана шаьш-м Ахьмад-Хьаьжо диъ жин Нохчийчу хьадалийна бара, кувшин ю и, кувшин. Тахана Нохчийчохь дерг гуш дуй вайн? Йохкаелла оцу Путинан. ТӀаккха догӀуна хӀетте а дуй, цунна тӀаьхье ю, шайга ю, уьш ловш хӀуманаш ю. Игроки земли. Вай игрокаш дац, вайнах, вай Ӏуьллу ялсамани хӀун ю хаьа, вайна жоьжахати хӀун ю хаьа. Вайна цӀий гина, даьӀахкаш гина, мозгаш гина, холод, голод, молод, ша мел лег вайна ца гуш хӀума дисна а дац. Ас хьалха цхьа вопрос деллера Ӏаьди. Джохаров, астагӀфируллахӀ, Аюб. ТӀаккха Джовхарс элира, кхин и тайпа гӀазот дан дац шуна, кӀентий, шайн Нохчийчохь шайн камел йолу шайн кхидӀа гӀазот лахлуш элира. Первый шиъ танк чу е минуткехь вай. Шиъ танк и дац, и просто башнаш Ӏуьллу некъал дехьа дӀаэхийтира. Кхетий? Всё. Цул тӀаьхьа со сеца ву, сон сан стаг дӀавелира. Кхетий ду? ХӀума дац, хӀума дац. Дала декъал бойла. Но со кийча ву шун, кӀентий, со любой момент кийча ву шун. Дера суй, дера суй, хьуна. Дела шу мукъалахь. Дела мукъалахь. Дела реза хуьлда шуна, къинтӀера довла. АллахӀ Дала собар лойла. ГӀазот къобалдойла вай вежарий. Амин. Ас вай йижарий. Дела реза хуьлда шуна. Амин. Аса хьо санна память йолуш, хьо санна хьекъал, кхетам болуш къонах суна кхин гина а вац суна. Хьо Дала Ӏалаш волу хьо, я Рабби, я АллахӀ, суна Дала шуна вахь. Хьан цхьаммо а, любой, хьан просто хьан мегар ду, дохийна волу стаг аса вуур ву хьуна, кхеталахь. Амин, амин. Дела реза хуьлда. Реза хуьлда. Ая, Дала Ӏалаш волу хьо. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. Ма ду вай. Дела шу мукъалахь. Дела реза хуьлда. Амин. Дела реза хуьлда. АллахӀ Дала сий дойла. Так. Те вуй хатта дийца саг вала. Есть? Хаттарш дац, Аят, дӀаерзе вай ши мухӀар. ДӀаерзе, дӀаерзе. Уже сасац. АллахӀ реза хуьлда, Аят, хьуна, оху чохь вист мел хиллачарна, массарна, Дала. Ламал доьхучарна, массарна Дела реза хуьлда шуна. Дала барт цхьаъ бойла вайн, вайн дича, вайн лелочу хӀуманна тӀехь, вайн аьтту хилийта, кхетам лойла вайн Дала. Дала дика. Амин. Амин. Ӏадика йойла шу массеран. Ӏадика Дала йойла, марша Ӏойла, кхана нохчийн маттахь, со кхин а вац, кхана нохчийн маттахь сайн стрим йийр ю шуна. Ӏадика йойла шу массеран, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла. Ӏадика.